Góðan daginn og velkomin á 25. fund Sveitarstjórnar Múlaþings sem haldinn í fundasal Sveitarstjórnar Lyngási 12 Egilsstöðum. Í dag miðvikudagurinn 29. júní og fundur hér með settur klukkan 14:00. Á dagskrá hjá okkur í dag eru 29 tölusett erindi og við vindum okkur í fyrsta sem fjárhagsáætlun Múlaþings 2023 til 2026. Sveitarstjóri kynnti tillögu að rammaáætlun fjárhagsáætlunar Múlaþings 2023 og 3 ára áætlunar 2024 til 2026. Gefa Birni Ingimarssyni orðið, gjörðu svo vel. Forseti og gott fundarfólk. Tillaga að rammaáætlun fjárhagsáætlunar fyrir árið 2023 hér með lögð fram til umræðu og afgreiðslu Sveitarstjórnar Múlaþings og fagráðum sveitarfélags ætlað að laga sig að henni við endanlega áætlunargerð fyrir næsta ár. Þær aðstæður sem skapast hafa á undanförnum mánuðum hafa þau áhrif að sú rammaáætlun sem hér lögð fram gerir ráð fyrir aukinni verðbólgu og þar með lakari afkomu en fyrirliggjandi 3 ára áætlun gerði. Rekstrarafgangur fyrir afskriftir og fjármagnsliði, þar að segja framlegð, hins vegar hærri en í samþykktir í 3 ára áætlun og sjóðstreymi þar með jákvæðara. En helstu þættir eru þessir. Rekstrarafkoma A og B hluta Múlaþings samkvæmt fyrirliggjandi áætlun jákvæð 2,3 milljónir króna sem 143 milljónir króna lakari útkoma en í samþykktir í 3 ára áætlun sem samþykkt var í desember 2021. Skatttekjur og jöfnunarsjóður hækka 379 milljónir króna á milli ára frá útkomuspá fyrir árið 2022 sem 6% breyting. Gert ráð fyrir því að útsvarsstofn hækki 6% frá útkomuspá 2022 og útsvarstekjur nemi 3.579 milljónir króna fyrir árið 2023. Áætlað að fasteignaskattur nemi 781 milljónir króna sem 90% meðaltalshækkun frá útkomuspá fyrir líðandi ár. Framlög jöfnunarsjóðs nema 2.088 milljónir króna sem 2,75% hækkun frá útkomuspá 2022. Áætlun launakostnað fyrir árið 2022 nemur 4.581 milljónir króna en verða 4.895 milljónir króna árinu 2023 sem gerir 6,9% hækkun á milli ára. Framlegð eða EBITDA í A-hluta áætluð 563 milljónir króna eða 7,7% og í samstæðu á B-hluta framlegð áætluð 1.278 milljónir króna eða 15%. Þetta 143 milljónir króna betri niðurstaða en í samþykktir í 3 ára áætlun. Fjárfestingar nettó áætlaðar 500 milljónir króna í A-hluta en 1.417 milljónir króna í samstæðu A og B. Að auki gert ráð fyrir að verja 7 milljónir króna í auki hlutafé í vísindagarðinum EHF. Lántökur hjá A-hluta á árinu 2023 nema 880 milljónir króna, í B-hluta gert ráð fyrir 520 milljónir króna og heildarlántökur í samstæðu á B-hluta nema því 1,4 milljónir króna. Vert að vekja athygli á því að þessu fjármunum verður ekki varið til rekstrar heldur til fjárfestinga og afborganir lána. Skuldaviðmið samkvæmt reglugerð verður í árslok 122% sem töluvert undir því viðmiði sem horft til af eftirlitsnefnd fjármál sveitarfélaga en hámarksviðmið 150%. Verði endanlega niðurstaða áætlunar skatttekjur lægri eða verðbólguspá hærri en gert ráð fyrir í rammaáætlun ljóst að fara verður aftur rækilega yfir þá fjárhagsramma sem úthlutað hefur verið til í þessari áætlun og finna þá leiðir til að mæta mögulegum breytingum. Ég hef þessa yfirferð ekki lengri en vísa til fyrirliggjandi greinargerðar
og legg hér með rammaáætlun fyrir árið 2023 ásamt 3 ára áætlun fyrir árin 2024 til 2026 fram til umræðu og afgreiðslu. Takk. Við þökkum Birni Ingimannsinni fyrir og mælendaskrá opin undir þessum lið. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundamenn. Mér langar bara aðeins að koma upp undir þessu lið en Björn Ingimarsson hefur náttúrulega farið vel yfir þessa rammaáætlun sem liggur fyrir og bara svona hugleiðingar sem hann langar til að ræða þessar staðreyndir eins og hefur verið farið yfir eins og með framleiðina EBITDA, hún skiptir náttúrulega gríðarlegu máli og hún samkvæmt áætlun og í A-hluta 7,7% en viðmiðið að hún sé á milli 8–10%, þannig að það þó gott að við séum á réttum stað þar og eins í samstæðinni þá hún 15% samkvæmt áætlun og viðmiðið 15–17%. Það sem maður hefur áhyggjur af náttúrulega rekstrar afkoman nú áætluð semst jákvæð bara 2,3 milljónir sem þá 143 milljónum króna lakari en áætlun sem einmitt kom skýrt fram að þetta bara skýrist af hárri verðbólgu spá og við gerum bara ráð fyrir því að það bara þannig að hvert prósent í hækkun á verðbólgu 50 milljónir sem að sveitarfélagið verður af í rauninni. Svo eins og með skatttekjur og jöfnunarsjóð það náttúrulega hækka 379 milljónir sem mjög gott en eins og áætlun launakostnað samstæðunar hækkar einnig 314 milljónir umfram áætlun þannig að það svona vegur á móti en auðvitað þegar launahækkanir þá skilur það sér auðvitað líka í auknum skatttekjum. En bara þessi lykiltölur eins og skuldaviðmið, það bara gott að við erum náttúrulega 122% sem töluvert undir viðmið sem 150% og í rauninni eins og hnykkt verulega á í skýrslunni að það sem skiptir gríðarlega máli að atvinnuástand sé gott og að íbúaþróun verði jákvæð og framleiðin ekki undir 8–10% eins og í A-hluta og það bara grundvöllur þess að sveitarfélagi geti fjárhagslega byggt upp sterka innviði sem laðar að fólk og fyrirtæki. Þannig að mér langar bara að hnykkja svona þessum atriðum en samþykkja þessa rammaáætlun og við munum taka þetta upp að hausti aftur. Þannig að takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, lokið máli sínu. Einhverju fleiri sem óska þess að taka til máls? Svo ekki. Fyrir fundinum liggur tillaga, ég ætla að lesa hana upp. Sveitarstjórn samþykkir rammaáætlunina eins og hún liggur fyrir fundinum og vísar henni til vinnu við gerð fjárhagsáætlunar á komandi hausti. Og þá ber ég tillöguna upp, þeir sem eru samþykkir, réttu hönd, samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að lið númer 2, kosning fulltrúa í embættisstjórnir, ráð og nefndir. Fyrir liggur að skipa fulltrúa í eftirfarandi stjórnir, stjórn Náttúrustofu Austurlands, 1 aðalmann og 1 til vara, stjórn Héraðsskjalasafns Austurlands, 1 aðalmann og 1 til vara, stjórn Minjasafns Austurlands, 4 aðalmenn og 4 varamenn. Fyrir fundinum liggur tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að skipa Stefán Bóa Sveinsson sem aðalmann í stjórn Náttúrustofu Austurlands og Björgu Eyþórsdóttir sem varamann. Ég opnaði mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Svo ekki, þá tek ég það til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir því rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að skipa Þórhall Borgarsson sem aðalmann í stjórn Héraðsskjalasafns Austurlands og Ester Sigurðardóttir sem varamann. Ég opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver hyggst taka til máls. Svo ekki, þá tek ég það til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að skipa Björn Ingimarsson, Vilhjálm Jónsson, Tinnu Jóhannu Magnússon og Rannveigu Þórhallsdóttur sem aðalmenn í stjórn Minjasafns Austurlands og Jónínu Brynjólfsdóttur, Berglindu Hörpu Svavarsdóttur, Jóhann Hjalta Þorsteinsson og Sigurdís Stráinsdóttur sem varamenn. Ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Enginn hyggst taka til máls og þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Og þá höldum við áfram að vera komin í 3. lið, starfskjör fulltrúa hjá Múlaþingi. Fyrir
Fyrir fundinum liggur minnisblað þar sem vísað til 14. greinar samþykkta starfskjör kjörinna fulltrúa Múlaþings, en þar kemur fram að í upphafi nýs kjörtímabils á sveitarstjórn ákveða styrk til fulltrúa í sveitarstjórn og heimastjórnum til kaupa á tölvu eða síma. Einnig skuli ákveða upphæð mánaðarlegs símastyrks til oddvita framboða og formanna ráða. Fyrir fundinum liggur tillaga. Sveitarstjórn samþykkir að styrkur til tækjakaupa til handa aðalfulltrúum í sveitarstjórn og heimastjórnum samkvæmt 2. málsgrein 14. greinar samþykktarinnar verði 170.000 og að símastyrkur samkvæmt sama ákvæði verði 6.000. Ég opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vill taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson. Já, forseti, þannig að gott fundar fólk. Ég vil bara aðeins svona drepa á því að þessi styrkur er alltaf greiddur í upphafi hvers kjörtímabils. Svo var síðasta kjörtímabil einni og það kjörtímabil var mjög stutt, það var bara 2 ár. Þannig ég svona veltiði fyrir mér að þeir sem eru að koma gamlir inn í núverandi sveitarstjórn og hafa þegið styrkinn áður, hvort að þeir ættu í rauninni eingöngu að fá hálfan styrk. Velti upp þeirri spurningu og þá í því samhengi kannski bara spurning til sveitarstjóra þá einna helst, hvort að mönnum sé frjálst að taka við styrk innan þessa ramma. Það er að segja að menn getur þá valið að taka hálfan styrk ef samviskamanna segir svo eða reynilega hafna honum eða hvað sem er. Innan þess ramma, ég bara spyr hvort að það sé möguleik, hvort sveitarstjórnarfulltrúar eigi þann möguleika. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti og gott fundar fólk. Það er alveg rétt eins og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson vekur athygli á hér að síðasta kjörtímabil var óvenjustutt en styrkurinn var hins vegar greiddur þá út í samræmi við gildandi samþykktir og sama á við rauninni núna að það ber að greiðan samkvæmt samþykktum en auðvitað ef ekki segja eru sveitarstjórnarfulltrúar ekki skyldugir að þeir geta mögulega hafnað honum en samkvæmt ef við förum bara eftir regluverkinu þá þetta í framhaldi af því að þetta er afgreitt þá því komið til launadeildar og þessar greiðslur berast til sveitarstjórnarfulltrúa. Það er ekki verið að kalla eftir því hvort að þeir muni vilji fá þessar greiðslur eða ekki. En við verðum bara að skoða það ef einstakir sveitarstjórnarfulltrúar telja að það sé ekki þörf á þessu. En við þurfum bara að skoða það út frá samþykktu sveitarfélagsins. Þær eru nokkuð skýrar að bera greiða þennan styrki upp að hvers kjörtímabils. Ég veit að þetta svarar ekki alveg spurningunni en þetta er þó eitthvað sem þarf að skoða. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur skættar takk til máls. Já, forseti og annað fundar fólk. Í minningu var þetta ekki alveg rétt sem sveitarstjórinn Björn Ingimarsson var að segja því að ég fekk þennan styrk á síðasta kjörtímabili og spurði skrifstofustjóra út í þetta og þá þurfti ég að leggja fram reikning fyrir kaupum. Þannig að þetta er ekki bara að þetta komi sem partur af laun, eða allavega var það ekki þá, kannski á að gera það öðruvísi núna. Þannig var þetta allavega. Þetta kom bara ekki automatist í launumslaginu nema menn myndu ákveða að kaupa sér tæki eða síma og tölvu og þá náttúrulega getur bara hver sveitarstjórnarfulltrúi valið það hvort hann ákveða að sýna þennan reikning til þess að fá þetta ef hann samvisku sína vegna vil ekki þiggja þessa greiðslu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið að fá taka til máls. Forseti, annað fundar fólk.
Það er þessi 6.000 króna símagreiðsla til oddvita og formanna nefnda. Ef ég skil hluturinn rétt þá er búið að afleggja skrefatalninguna. Ég held að það sé engin viðbótarkostnaður af símanum hjá mér við það að vera oddviti lista. Ég held að þetta sé leifar frá einhverju gamalum tíð og held að þetta er ekki rétt á sér, sko. Og aðalega það sem ég vildi koma frá. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti og gott fundarfólk. Mér er svona leitt ef ég hef verið að fara með rangt mál, en það í rauninni hefur ekki verið hugsunin svo að þið þurfið að leggja, heldur að þið þurfið að leggja fram reikning vegna þess. Heldur greiddur er símastyrkur. Ef það er svo að einstakir sveitarstjórnarfulltrúar ákveða að nýta hann ekki til tækjakaupa, og þá verður bara greiddur af þessu skattur síðan við það þegar menn vinna sína skattskýrslu. En hugsunin hefur ekki verið svo að þarna verði lagðið fram sérstakir reikningar á móti þessu. Þannig að varðandi símastyrkin, það kann að vera þess að þarna séu breytingar á, en þetta er bara samkvæmt ákvæðum samþykkta og samkvæmt því þá ber að greiða þennan símastyrk með þessum hætti. Takk. Mælendaskrá er tæmd. Eru fleiri sem að óska þess að taka til máls? Svo er ekki, þá les ég tillöguna aftur. Sveitarstjórn samþykkir að styrkur til tækjakaupa til handa aðalfulltrúum í sveitarstjórn og heimastjórnum samkvæmt 2. málsgrein 14. greinar samþykktarinnar verði 170.000 og símastyrkur samkvæmt sama ákvæði verði 6.000. Og þá tek ég þetta til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt með 9 atkvæðum. Þeim sem eru á móti, 1 á móti og hlutlaus 2. Þá er þetta verið samþykkt með 8 atkvæðum. Þá erum við komin að lið númer 4, erindisbréf nefnda. Fyrir fundinum liggja erindisbréf fyrir eftirtaldar nefndir Múlaþings, Byggðaráð, Umhverfis- og framkvæmdaráð, Fjölskylduráð, Heimastjórn Borgarfjarðar, Heimastjórn Djúpavogs, Heimastjórn Seyðisfjarðar, Heimastjórn Fljótsdalshéraðs, Öldungaráð og samráðshóp málefni fatlaðs fólks. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn samþykkir erindisbréfin og felur sveitarstjóra að koma þeim til kynningar hjá viðkomandi nefndum, og ég opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver hyggst taka til máls. Svo er ekki, þá tek ég tillöguna til samþykktar. Afsakið, Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi. Þú veist að reyna að minna það. Já, forseti og þetta fólk. Það er eitt sem að mér finnst, ég hef nú sagt þetta áður á þessu vettvangi, sem að mér finnst miður. Það er varðandi öldungaráð. Mér finnst mjög skrítið að við séum með, sko, ef við berum bara saman öldungaráð og ungmennaráð sem að er svona bæði tengt ákveðnum aldurshópum eða þjóðfélagshópum og hafa kannski svona sambærilegur hlutverk að gegna eða ættu að hafa sambærilegur hlutverk að gegna gagnvart málefnum þessa þjóðfélagshóps, að þá finnst mér það skrítið að seta í öldungaráði sé ekki launuð. Mér finnst það, og tala ekki þegar að í meirihluta sáttmála Framsóknar og Sjálfstæðisflokks að þá er þar inni stefna það að fela öldungaráði ákveðin verkefni sem er gott og gilt, en að það eigi þá að vera unnið í sjálfboðavinnu er eitthvað sem að mér finnst ekki alveg sanngjarnt, vegna þess að
samanber það ef menn ætla að fela ungmennaráði einhvers konar verkefni eða hvaða nefnd sem svo sem. Ég nota bara ungmennaráði sem dæmi af því að þetta svona, fyrir mér gegnir þetta svona sambærilega hlutverki, að þar setja launuð. Mér finnst þetta ekki sanngjarnt. Sveitarstjórnarfulltrúi Heiður Stefánsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? Svo ekki og þá ég tillöguna aftur upp. Sveitarstjórn samþykkir erindisbréfin og felur sveitarstjóra að koma þeim til kynningar hjá viðkomandi nefndum. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Þetta sitja hjá með eitt erindisbréf? Ég þyrfti þá að taka það til... Þetta alltaf eitthvað á móti þessum daginn? Það hægt að greiða atkvæði bara öll hinn erindisbréf, ég get tekið þá bara út fyrir svega. Þá tekið til samþykktar erindisbréf öldungaráðs fyrst og síðan allt hitt. Og þá ætla ég að bera upp erindisbréf öldungaráðs, sveitarstjórn samþykkir erindisbréf öldungaráðs og felur sveitarstjóra að koma því til kynningar hjá viðkomandi ráði. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Við berum fyrst upp erindisbréf öldungaráðs. Nei. Nei. Þannig að við berum upp erindisbréf öldungaráðs fyrst og þá geta þeir setið hjá sem að þess hafa óskað og síðan berum við upp erindisbréf annarra nefnda af því ekki hafa komin inn aðrar athugasemdir varðandi önnur erindisbréf. Og þá tek ég sem sagt upp núna sveitarstjórn samþykkir erindisbréf öldungaráðs og felur sveitarstjóra að koma því til kynningar hjá viðkomandi nefnd. Þeir sem eru samþykkir erindisbréf öldungaráðs rétt upp hönd. Ég þarf að fá hendur hærra á loft. 1, 2, 3, 4, 5 samþykkt með 6 atkvæðum. Sjálfur mér, aftur. 2, 4, 6 atkvæðum. Þeir sem að sitja hjá. 5 sem sitja hjá. Einhver mótfallinn? Þá ber ég upp önnur erindisbréf allra annarra nefnda sem þá byggðaráð, umhverfis- og framkvæmdaráð, fjölskylduráð, heimastjórn Borgarfjarðar, heimastjórn Djúpavogs, heimastjórn Seyðisfjarðar, heimastjórn Fljótsdalshéraðs, samráðshóp málefni fatlaðs fólks. Sveitarstjórn samþykkir áðurtalin erindisbréf og felur sveitarstjóra að koma þeim til kynningar hjá viðkomandi nefndum. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 5. Varðar sumarleyfi sveitarstjórnar 2022. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að sumarleyfi sveitarstjórnar verði frá fundi þess 29. júní 2022 og til og með 1. ágúst 2022. Byggðaráð mun fara með fullnaðarafgreiðslu heimilt mála þann tíma samanber 32. grein samþykkta stjórn Múlaþings. Fyrsti fundur sveitarstjórnar að afloknu sumarleyfi verði haldinn 10. ágúst. Ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Ef enginn hyggst taka til máls þá ber ég tillöguna upp til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að lið númer 6, ályktun stjórnar FA vegna fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Fyrir fundinum liggur bókun byggðaráðs dagsett 14. júní 2022 varðandi ályktun stjórnar félags atvinnurekanda vegna fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að fela byggðaráði að gera tillögu hvernig við ályktun stjórnar félags atvinnurekanda verði brugðist samhliða vinnu við loka frágang fjárhagsáætlunar sveitarfélagsins á komandi hausti. Ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Einhver sem vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson. Já, forseti, annað funda fólk. Mér finnst það mjög gaman að því að þessa bréf sem kom frá félagi, hvað var það? Félagi atvinnurekanda. Vegna þess að þarna verið að askja
Já, ég skil þetta bréf svoleiðis, það er raunin verið að æskja samstarfs við sveitarfélagin og það er verið svona í og með að kvinka sér undan fasteignagjöldum á atvinnuhúsnæði og ég vil bara vekja máls á því hérna að það er rauninni dálítið sérkennilegt að atvinnurekendur hér út á landsbyggðinni sem eru kannski að reka verslun eða eitthvað slíkt hafa sömu álögur hvað þetta varðar orðið og á suðvesturhorninu vegna þess að einfaldlega fasteignaverð hefur rokið hér upp úr allu á sama tíma og það er nokkuð augljóst að það er alltaf erfiðari rekstur á slíku fyrirtæki hér austurfrá eða út á landsbyggðinni almennt. Mér finnst því eðlilegt að þetta sé skoðað en ég ger mér fulla grein fyrir því að það er lítið svigrúm ef nokkuð til þess að lækka fasteignagjöldin einhliða vegna þess að það kemur niður á svo mörgum þáttum og meðal annars á framlögum úr jöfnunarsjóð. Það er að segja ef við fullnýtum ekki gjaldstofnana þá er okkur refsaði gegnum jöfnunarsjóð. Það sem ég vildi bara koma að hér er það að því að þetta er komið frá félagi atvinnurekenda að þegar að þetta ferli fer fram innan byggðarráðs að það verði svona leitað í rauninni bara, hvað maður að segja þetta og slæmri íslensku brainstorming með þessu félagi, ég meina þeir koma fram með þetta og þeir hljóta þá verið tilbúnir að fara í slíkan brainstorming hvort að sé að finna einhverjar aðrar leiðir í Múlaþingi, óhefðbundnar leiðir til þess að laða hér að atvinnulíf sem okkur sárvantar og þú veist, maður sér kannski fyrir sér, ég er ekki að segja þessi raunhæf, þú veist, hugmynd að einhvers konar samkomulag eða eitthvað sem er þannig að það er hvati til þess að fleiri kemur með atvinnurekstur hérna, þannig að greiðendurnir eru fleiri og að því gefnu að þá væri hægt að draga einhvað kannski úr fasteignagjöldunum eða öðrum gjöldum og niðurstaðan fyrir sveitafélagið er einhvern veginn á nulli og það er einhvern veginn tryggt. Útfærslun á þessu hef ég náttúrulega ekki en þetta er allt byrjar í einhverjum hugmyndum og mér finnst bara mikilvægt að við tökum þessa útréttu hendi þess ágæta félags og höfum samskipti við þá en gerum þetta ekki alveg upp á eigin spýtur. Þeir vita sína hlið, við vitum okkar hlið og þetta getur orðið vinn-vinn að vinna með þessum samtökum. Takk fyrir. Þá hefur sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Nú bara, já, frú forseti og annað ágætt fundarfólk. Þetta er bara örstutt athugasemd sem ég vildi bara fá að koma að. Þar sem að nú hafa fasteignagjöld líka hækkað á íbúðarhúsnæði fólks og ég seti spurningamerki við það að veita fyrirtækjum slíkan skattaafslátt en ekki einstaklingum sem hafa séð sín fasteignagjöld hækka hér á Austurlandi sem á annar staðar og jafnvel meira. Takk. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundarmenn. Ég vil nú bara taka undir orð eins og sveitarstjórnarfulltrúi mitt Þrastar Jónssonar eins. Hann fór nú alveg glögglega yfir svigrúm sveitarfélagsins til þess að gera eitthvað til þess að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði. Því miður þá, eins og við fórum yfir í fyrsta lið, að þá er áætlun þannig að við erum ekki nema 2,3 milljónir í plús og þetta er slæm rekstrarstaða í rauninni. Þáttur að framlegð sé fín og við vonum að verðbólgan þróist ekki á enn verri stað. En það sem við þurfum að huga að er einmitt tekjugrunnar sveitafélagsins en eins og kom hérna fram að ef að við veitum afslátt af fasteignagjöldum þá bæði náttúrulega missum við þá tekjur sem væri þá alveg eðlilegt en þá missum við líka tekjur úr jöfnunarsjóði. Þannig að þetta var svona eitt af því sem maður áttaði sig ekki á fyrst þegar maður byrjaði með þetta í pólitík og þegar maður komst að því að þá fann maður það út að ef maður ætlar að mæta hvort sem sé íbúum eða atvinnulífinu að við höfum reynt að gera það á annan hátt en að lækka prósentuna.
til þess að missa ekki tekjur úr jöfnunarsjóði, að við sjáum að við þurfum greinilega á öllu að halda til þess að reka sveitarfélagið. En ég sammála því og eins og bókunin ber með sér að í haust verðum við bara að sjá eins og þróun verðbólgu og hvernig við stöndum og hvað við getum í rauninni gert til þess að mæta íbúum eða atvinnulífinu, þannig að á eitthvað annan hátt en að lækka prósentuna. En það þarf líka í gegnum sambandið að þjarma svolítið að þeim og varðandi tekjugrunna að þeir eru náttúrulega að vinna því að styrkja tekjugrunna sveitarfélaga og í rauninni að ýta undir sameiningar, þannig að þau sveitarfélag sem taka þau skref fá auka tekjur með því að sameinast og að verði svona hagkvæmur, og eins og með gistináttagjald og fleiri hugmyndir sem hafa komið sem að verður bara að fara að vinna að og auka okkar tekjugrunn. Þannig að mér langaði bara rétt að koma inn um þetta. Takk. Þá hefur Berglind Thelma Svavarsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi í lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta varaforseta taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Unnarsdóttir hefur beðið orðið gjörsamvel. Takk fyrir. Já, ég vil bara fagna þessari umræðu. Þessi umræðu hefur komið fyrir á sveitarstjórnarfundi hér á síðasta kjörtímabili og ég tel brýnt að við höldum henni á lofti. Þetta afleidd staða sem við sem sveitarfélag erum sett í. Það eru fleiri sveitarfélag á landinu sem eru sett í þessu stöðu með því regluverki sem í þessu landi gildir og ég held að það sé ekki úr vegi að gagnrýna það eins og verið að gera hér og ég tel mikilvægt að við gerum það bæði gegnum sambandið og líka bara með því að halda okkar málum á lofti. Ég vil hins vegar benda á það og það náttúrulega á sama tíma og við erum ósátt við það að okkar fasteignaskattar rjúki hér upp og þá ætla ég nú samt að segja, eftir að hafa búið hér í 14 ár, að mér finnst alveg orðið tímabært að mitt hús sé bara alveg jafn mikil svirð og önnur hús annars staðar og ég fagna því. Ég bara fagna því að hér sé orðið forsenda fyrir því að byggja hús aftur að því að sé hægt að fá raunhæft verð fyrir það. En það kemur ekki allt, það er ekki gefið út með öllum höndum þannig að maður veit að auðvitað eru gallarnir þegar það eru hærri fasteignaskattar. Við erum líka mjög dreifbýlu sveitafélagi og við vitum það að þegar við sameinum þessi sveitafélag okkar að það voru ærin verkefni, uppbyggingaverkefni, innviðaverkefni sem að bíða okkar. Þannig að við vitum það líka að þetta er svolítið flókið. Við fengum fjármuni með sameiningunni og síðan komum við beint inn í COVID og inn í bullandi verðbólgu þannig að þetta er bara flókið og þetta verður flókið kjörtímabil en ég held að þetta sé bara mjög mikilvægt hagsmunamál bæði fyrir íbúa líka fyrir atvinnurekendur að við séum hér að ná að finna okkur eitthvað jafnvægi og ég held að það sé erfitt fyrir okkur að finna nema við leitum til annarra sveitarfélaga og eigum samtal á hærra leveli heldur en hér gert sem við gerum hér inni. Takk fyrir. Fleiri sem vilja hvað þessi ljós? Já, sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið orðið. Gjör svo vel. Og ég fel forseta til stjórnarfundarins. Forseti, annarfunda fólk. Já, ég hef ekki sömu útópísku hugmyndir þessi máli eins og Þröstur Jónsson. Í mínum huga það ekki mest aðkallandi hjá sveitarfélaginu að lækka fasteignagjöld á fyrirtæki. Enda held ég að það sé ekki alveg rétt að þetta sé orðið sambærilegu kostnaður atvinnulífsins hér eins og á höfuðborgarsvæðinu. Vissulega hækkuðu gjöldin talsvert hér en þau eru samt ennþá ansi miklu lægri heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Ég tek undir með Jónínu, auðvitað það bara í heildina ofboðslega jákvætt mál að fasteignamatið sé að hækka. En það hækkaði samt ekki meira en annars staðar og jafnvel minna. Og það við þurfum það þarf að hækka hlutfallslega meira heldur en á höfuðborgarsvæðinu til þess að raunveruleg uppbygging sé raunhæf á okkar svæði. Fasteignaverð verður að vera þannig að það sé raunhæft að byggja húsnæði. Það svona aðeins að nálgast það. Ég meina Bjarg byggingafélag kom hérna og fundaði með okkur í haust og þeir segja núna að það komið til greina. Fram að því hefur það ekki komið til greina af því að fasteignamat svo lágt. Fasteignaverð svo lágt. Þannig að þetta í heildina mjög jákvætt
að fasteigna matið sé að hækka svo mikið og þarf að hækka meira. Ef að við það eru margar leiðir til þess að fjölga íbúum á einhverju svæði. Það er ein leiðin er til dæmis að gefa atvinnulífinu einhverja afslætti til þess að byggja upp atvinnu. Aðra leiðir eru til dæmis að gera íbúum lífið auðveldara, gera samfélagið eftirsóknarverðara þannig að fleira fólk vilji flytjast. Ég vil fara þá leið, gera sveitarfélagið okkar spennandi búsetukost, þá fjölgar fólki og þá kemur atvinna. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem hyggjast taka til máls? Svo er ekki. Fyrirgefðu, Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, ég finnst það gott að segja bara frú forseti og aðri fundamenn. Afsaka forseti hvað ég var lengi að rétta upp hendina, maður er að passa þessa atkvæðahönd og hún fari ekki á loft þegar ná ekki að fara á loft. Þetta er fín umræða verulegur fulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson sagði hugmyndir mínar útópískar. Ég náttúrulega gríp það á lofti. Að fyrst held ég að við værum ósammála en síðan náttúrulega koma upp á dekk eins og venjulega að við erum alveg hjartanlega sammála vegna þess að hann í seinni ræðu sinni þá sagði hann að það mætti koma á móts við atvinnulífið með einhverjum afsláttum. Það er alveg rétt, það er fagnaðarefni, það er rétt hjá Helga Hlyn að fasteignaverðið er að hækka, þar með hækkar eignir fólks og fyrirtækja en því miður þá eta mann ekki eignirnar sínar þannig að þetta hefur áhrif á þá lausafjárstöðu hjá einstaklingum og fyrirtækjum og er íþyngjandi þanniglega séð til skamms tíma eða svona eitthvað þessa lausafjárstöðu en við erum í rauninni sammála það að við viljum laða hér að atvinnulíf og þar með fólk og þetta bara svo ég áreiti það að mín hugmyndi er svo að gera þetta brainstorming hvort sem það er einhver formi lækkun fasteignagjalda eða einhvað annað sem gerir það aðlaðandi að koma hingað með atvinnulíf og standa okkur samkeppnislega flott í því. Það er að segja að við gerum hérna eitthvað sem aðrir gera ekki og það er akkurat þetta sem sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur sagði hérna áðan að gera þetta svæði að spennandi búsetukosti og það er svo ótal möguleikar á þessu svæði eru alveg ótalmargir. Við erum hérna svæði sem við eigum algjörlega ónýtta möguleika í þeim efnum og ég held að við þurfum bara að taka þennan brainstorming með þetta allt saman og hvernig við fáum fólk og fyrirtæki hingað vegna þess að fyrirtæki vantar okkur alveg augljóslega og með fyrirtækjum og atvinnulífi, sterkara atvinnulífi þá kemur fólk og það kom meiri tekjur í sveitarfélagi þannig að það bara svo ég áreitt þetta að enn og einu sinni þá erum við Helgi Hlynur sammála, svo furðulegt sem það er. Takk fyrir. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? Svo er ekki, þá les ég tillöguna upp aftur. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að fela byggðarráð að gera tillögu hvernig ályktun stjórnar félags atvinnurekenda verði brugðist samhliða vinnu við loka áfanga fjárhagsáætlunar sveitarfélagsins á komandi hausti. Þeir sem eru samþykkir tillögunni rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 7. Aðalskipulagsbreyting námur vegna Axavegar. Fyrir liggur bókun umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 21. júní 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2008 vegna náma við nýjan Axaveg. Fyrir fundinu liggur tillaga með vísan til afgreiðslu umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 21. júní 2022 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi
fyrirliggjandi drög að skipulagslýsingu dagsetta 16. júní 2022 fyrir breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008-2028 vegna náma við nýjan Axarveg verði kynnt í samræmi við ákvæði skipulagslaga þar Ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Er einhver sem hyggst taka til máls? Ef ekki, þá tek ég það til samþykktar. Þeir sem eru samþykkir, rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 8. Aðalskipulagsbreyting Egilsstaðir, leikskóli á Suðursvæði. Fyrir fundinum liggur bókun umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 21. júní 2022 varðandi breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008-2028 vegna staðsetningu á leikskóla á Suðursvæði Egilsstaða. Fyrir fundinum liggur drög að eftirfarandi tillaga með vísan til afgreiðslu umhverfis- og framkvæmdaráðs dags 21. júní 2022 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að unnin verði breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs til að rúma fyrirhuguð áform uppbyggingu leikskóla á Suðursvæði. Ég opna umræðu undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, aðrir fundamenn. Ég ætla bara að taka undir þessa bókun og mér finnst þetta alveg sérlega skemmtilegt að þarna verður fara að hugsa að leikskóla og mér finnst svæðið sem kemur fram í fylgigögnum þetta svæðið svonefnda 5. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir því hvað þetta var fyrir en ég bara fór og labbaði svæðið í gær og mér líst bara mjög vel á þetta val. Það líka svona með þessu gefum við ákveðin skilaboð með því að Suðursvæðið það að byggjast upp og við ætlum að byggja það upp og ég gleðst yfir því líka vegna þess að þarna til suðurs mjög skemmtilegt byggingasvæði og talandi hér fyrirlið spennandi búsetukosti þá eru þeir þarna og við þurfum að vanda okkur sérlega í öllu sem við kemur aðalskipulagi sveitarfélagsins á þessu svæði einmitt með það að gera hlutina spennandi með því að vera farin að huga leikskóla þarna þá erum við að gera það og við skulum rétt vanda okkur í þessu aðalskipulagi hvað við kemur, hvar við veljum að setja íbúðarsvæði og iðnaðarsvæði og slíkt, hvar eiga vegir og stoppbrautir að koma til þess að þetta verði spennandi búsetukostur fyrir fólk að flytja inn á Egilsstaði. Og ég vildi bara koma að þessu vegna að þetta hluti af svo miklu starra dæmi og mér finnst líka skemmtilegt að vita það sem ég komst nú bara að í síðustu viku að á aðalskipulagi gert ráð fyrir grunnskóla á Suðursvæði sem enn og aftur gefur þau skilaboð að við ætlum að byggja upp Suðursvæði og vonandi þá til suðausturs líka í þetta margtalaða fallega byggingasvæði sem suður af Selbergu. Takk fyrir. Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta þingforsta að taka við. Já, ok. Já. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið. Takk fyrir. Ég vildi einmitt vekja máls á þessu Þröstur. Samhliða þessari aðalskipulagsbreytingu erum við að fara í deiliskipulagsbreytingu á Suðursvæði og það einmitt mjög ánægjulegt og heimastjórn hnýtti í það í fundargerð sinni og í ályktun sinni það að huga einnig að uppbyggingu grunnskóla á Suðursvæði. Við erum með í dag gildandi deiliskipulag fyrir Suðursvæði sem bara nánast að hálfu leyti óbyggt, þannig að við hefum talsvert inni þar. Og með þeim breytingum sem við myndum þá gera bæði á aðalskipulagi og deiliskipulagi þá myndum við reyna að huga því að koma til móts við þær þarfir markaðarins sem nú eru uppbyggingu húsnæðis, bæði taka tillit til þeirra húsnæðisþróunar sem hér húsnæðisáætlunar sem gildandi og líka raun og veru byggja það á samtali við verktaka. Þannig ég fagna raun og veru þessari aðalskipulagsbreytingu og ég fagna líka þessari deiliskipulagsbreytingu og ég tel að það sé mjög mikilvægt að við tökum undir með heimastjórninni að það sé horft til þess að þarna verði líka grunnskóli. Já, en öðru leyti hefur lokið máli mínu. Takk. Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið orðið sínu.
Varst þú ekki að beðið? Já, Hildur Þórusdóttir hefur beðið orðið, gjör svo vel. Og ég mun veita forseta afturstjórnar. Forseti, ágætu fundarmenn, bara fagna þessar umræðu. Það er full þörf á að bæta við nýju húsnæði hér fyrir leik- og grunnskóla. Ég saknaði hins vegar að við fjöllum þarfagreiningu sem gerð var á umhverfissviðinu, þar sem að kom í ljós að grunnskólinn á Seyðisfirði er í forgangi í húsnæðismálum og mig langar að spyrja forseta hver staðan væri á því máli ásamt stöðuna á grunnskólanum í Djúpavogi. Ég veit að þar hafa verið framkvæmdir undanfarið. Það væri gott ef forseti myndi fara yfir það. Takk. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson er beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bara í þessu samhengi svona aðeins að velta við fyrir mér sko, nú erum við hér erum við að fjalla aðalskipulagsbreytingu fyrir nýafstaðnar kosningar voru nokkrir aðalar sem talaði talsvert fyrir því að afloknum kosningum færu við í nýtt aðalskipulag í sveitarfélaginu. Er þetta ekki svoleiðis mál? Er þetta ekki heildarmyndin? Er þetta ekki svona stórt mál? Eigum við ekki bara að fara á stað í aðalskipulag? Takk. Forseti hyggst taka til máls. Fyrst að varaforseti taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir er beðið orðið, gjör svo vel. Takk fyrir. Það hefur ekkert breyst varðandi þarfagreiningu á uppbyggingu grunnskóla. Það er verið að horfa til þess að fara í hönnun á Seyðisfjarðarskóla og það verður þá gert með því móti að þær teikningar sem fyrir eru verða teknar upp og það er verið að skoða þar og möguleikar á því að nýta þær og það er enn í forgangi að byggja upp Seyðisfjarðarskóla. Í framhaldinu er líka og það er verið að vinna á Djúpavogi núna í grunnskólanum þar. Þar eins og annars staðar er þó vandræðagangur með verktaka. Það er gríðarlega mikið að gera hjá verktökum og það er erfitt að verktaka þar eins og annars staðar. Þannig ég get ekki alveg nákvæmlega sagt hvernig staðan á því er en ég veit að þar er verið að reyna að gera alltaf besta til að reyna að gera framkvæmdir og úrbætur á skólanum þar. Varðandi þessa aðalskipulagsbreytingu það er líka verið og deiliskipulagsbreytingu. Það er verið að horfa alveg svo Helgi Hlynur kemur inn á. Sannarlega er þetta aðalskipulagsbreyting sem á heima inn í kannski stærra samtali. Það er hins vegar verið að reyna líka að koma til móts, nýta tækifæri og koma til móts við þarfir markaðarins uppbyggingu húsnæða. Þarna þannig að við reyna að slá tvær flugur í einu höggi. Við stefnum að því að fara í nýtt aðalskipulag með haustinu og verið að skoða hvernig mögulega leiðir myndum við fara að því, hvernig önnur sveitarfélög hafa slíka vinnu, hvað kostur og gallar eru við slíka vinnu, líklegast þurfa að skipa aðalskipulagsnefnd og annað slíkt þannig að það er verið að skoða formið á þeirri vinnu en við stefnum á því að fara af stað með það í haust. Og það er síðan unnið og reynt að klára það á þessu kjörtímabili. En segjandi það, þá vitum við það að nýtt aðalskipulag það getur tekið bara nánast allt kjörtímabili. Það er svakalega stór vinna og mikil vinna, þannig að í raun og veru teljum við að það sé alveg ástæða til að fara af stað með þessa aðalskipulagsbreytingu þótt að við skoðum aðalskipulagið líka sér. Við getum ekki kannski látið það stoppa okkur, þannig að við munum alltaf þurfa að vera að vinna aðalskipulagsbreytingar samhliða því að gera nýtt aðalskipulag. Það er alveg ljóst. En við erum ekki að fara að byggja þennan leikskóla, það er ekki á áætlun. Þetta er spurning að rúma hann inn til að við getum rúmað umhverfið í kringum svæði sem skólinn á að vera á. Frekar heldur en við sem að fara að byggja þarna leikskóla og grunnskóla. Og ég held ég sé þá búin að svara því sem komið var. Takk. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós undir þessu lið. Ekki þá fel ég forseta afturstjórn fundarins. Berglind Harpa Svavarsdóttir, 17. fulltrúi beðið orðið. Já, forseti, góða fundarmenn. Það er svona varðandi þessar umræður varðandi þarfagreiningun og fleira sem maður þarf að taka á. En það sem er verið að gera hérna, það er eins og fjárfestingar áætlun segir til að í ár þá átti að vera staðarval, finna staðarval á leikskólanum
og svo 2023 og þá voru fjármunir í hönnun á leikskóla. Þannig að þetta eitthvað bara sem liggur fyrir og ég bara fagna þessari alskipulagsbreytingu og þeir metnaði að skoða líka lóðir í kring að uppfæra ef það sem þarf að uppfæra svona í takt við þarfir markaðarins upp á að byggja meira húsnæði líka og heildstæð svona sýn á þetta hverfi. Þannig fleira var það ekki. Takk. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? 17. fulltrúi Þröstur Jónsson. Já, frú forseti, þannig að gott fundarfólk. Ég bara glemdi hérna áðan en svo minnti hún Berglind sveitarstjórnarfulltrúi mig á það núna að það var að fara í hönnun á leikskólanum 2023. Ég hef velt fyrir mig mikið og ljáð máls á því margoft að við erum að byggja virðist vera allt of dýrt og það kannski sannaðist í svokölluðu hádegishöfðamáli að sá skóli var býsna dýr og var hannað frá grunni. Ég ætla að hnykkja á því sem ég hef svo oft áður sagt á fundum og þetta fer nú kannski verða leiðindaræði hjá mér að athuga nýjar leiðir við húsbyggingar slíkar og leita í smiðju hjá frændum okkar í Noregi, Svíþjóð og Finnlandi sem gera mikið af því að reisa slíka byggingar sem leikskóla, skóla og tónskóla sem einingahús og það eru sérhæfð fyrirtæki til að mynda í Finnlandi og Noregi sem framleiða slíka byggingar. Og ég bara minni á í því sambandi að hér ekki alls fyrir löngu að þá reistum við í Fljótsdalshéraði 5 leikahús sem þótti gjörsamlega ómögulegt að gera, norskt einingarhús sem fór upp á alveg ótrúlega skömmum tíma fyrir eiginlega ótrúlega litla peninga ef ég hef skilið rétt. Og þess vegna höfum við dæmið og ég legg á það áherslu að við förum kannski fyrr en síðar að skoða þennan möguleika betur. Ég hafði á síðasta ári, ef ég man rétt, að þá hafði ég samband við eitt af þessum norsku fyrirtækjum, það var enda finnst en með starfsstöð í Noregi og ég sem sagt ræddi við þína norsku starfsstöðuna og þar var fyrirtæki sem var alltaf vilja gert að koma og athuga þessi mál með okkur og það endaði svo sem ég spurði hvort við vildum fara með það lengra en það svo sem bara dó einhvern veginn og engum að kenna en það svo auðvelt að leita sér upplýsinga og þannig eru aðilar úti í nágranna þjóðfélagum okkar sem eru meir en tilbúin að aðstoða okkur og koma svara spurningum og svo framvegis. Takk fyrir. Þá hefur Þröstur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki. Þá ætla ég að lesa tillöguna upp aftur. Með vísan til afgreiðslu umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 21. júní 2022 samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að unnin verði breyting á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs til að rúma fyrirhuguð áform uppbyggingu leikskóla á Suðursvæði. Þeim sem eru samþykki tillögunni rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 9, aðalfundur árssala. Fyrir fundinum liggur bókun byggðaráðs dagsett 7. apríl 2022 og fundagerð auka aðalfundar árssala BS dagsett 22. júní 2022 þar sem því beint til sveitarstjórnar að staðfesta fyrirliggjandi breyttar samþykktir fyrir byggðarsamlagi árssali BS. Fyrir fundinum liggur tillaga að tillögu byggðaráðs Múlaþings og samkvæmt niðurstöðu auka aðalfundar árssala BS staðfesti sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi breyttar samþykktir fyrir byggðarsamlagi árssali BS. Og ég opna mælandi skráðandi þessum lið. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, gott fundarfólk. Það nú svona bara eins að gera grein fyrir því í hverju þessar breytingar felast. Þetta er í rauninni þrennslags. Það kannski fyrsta lagi þá verið að uppfæra samþykktirnar í samræmi við lög og reglur. Það verið einnig að breyta samþykktunum í framhaldi af sameiningu sveitarfélagana. Því upprunalega voru þetta 3 sveitarfélög sem að mynda byggðarsamlagið, Fljótsdalshreppur, Fljótsdalshérað
og Borgarfjarðar hreppur, en eftir sameiningu eru þetta 2 sveitarfélög, Múlaþing og Fljótsdalshreppur, og svo er það í þriðalegi breyting sem að snýr að mögulegum slitum félagsins og eins hlutdeild í skuldsetningu félagsins. Þannig að þarna þetta voru sveitarfélögin sammála að gera. Þannig að fulltrúar þeirra á aukaaðalfundi. Ég vil bara koma þessu framfæri þannig að fólk sé svona meðvitað það hvers vegna við erum að taka þetta fyrir. Takk. Björn Ingimarsson sveitarstjóri hefur lokið máli sínu. Hyggst einhverju fleiri taka til máls? Þröstur Jónsson sveitarstjóri fulltrúi og gerð svo vel. Forseti, annað fundafólk, bara smá spurning hérna, svo maður viti hvað maður réttir hendinu upp fyrir og eftir. Ég kom nú áleiðis ábendingu til sveitarstjóra að í 5. greini stendur neðst aðildarfélög samlagsins bera einfalda ábyrgð á fjárhagslegum skuldbindingum samlagsins en innbyrðis skiptist ábyrgðin í hlutfalli við íbúatölu. Ef ég skilji rétt að þá er þarna einhver brendvöld að þetta á að vera við eignarhlut eða einhver slíkt. Þetta er ennþá svona í fylgigögnunum, er búið að lagfæra þetta í sveitarstjórn? Takk fyrir. Þröstur Jónsson sveitarstjóri fulltrúi hefur lokið máli sínu. Björn Ingimarsson kemur til svara. Gjörðu svo vel. Já, forseti og gott fundafólk. Ég þakka nú bara Þresti fyrir eða sveitarstjórnar fulltrúa Þresti Jónssoni fyrir að hafa í rauninni tekið eftir þessu, því að þetta er bara hlutur sem að mönnum í rauninni yfirsást þegar maður voru að ganga frá þessu. Það er búið að uppfæra þetta, þannig að þetta ákvæði það hljómar svona í dag. Aðildarfélög samlagsins bera einfalda ábyrgð á fjárhagslegum skuldbindingum samlagsins en innbyrðis skiptist ábyrgðin í samræmi við ofangreind eignarhlutföll. Og í rauninni þessi uppfærða samþykkt átti að vera komin undir málið, þannig að ég harma svo að hafa ekki, ef að það hefur ekki tekist. Þannig að, en það er búið að leiðrétta þetta. Ég vil taka það fram að það er undir fundagögnum er skjal með breytingatillögum þar sem þetta kemur fram. Múlaþing er með 95,7% og Fljótsdalshreppur með 4,3%. Ef það er ekki fleiri sem hyggjast taka til máls þá ætla ég að lesa tillöguna upp aftur og bera hana til samþykktar. Að tillögu byggðarráðs Múlaþings og samkvæmt niðurstöðu aukaaðalfundar árssala BS staðfesti sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi breyttar samþykktir fyrir byggðasamlagið árssali BS. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 10, strandveiðar 2022. Fyrir fundinum liggur bókun heimastjórnar Borgarfjarðar dagsett 24. júní 2022 varðandi fyrirkomulag strandveiða 2022. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Borgarfjarðar og beinir því til matvælaráðherra að sjá til þess að strandveiðar verði heimilaðar út ágúst. Eins og framkemur í bókun heimastjórnar Borgarfjarðar veldur núverandi fyrirkomulag strandveiða því að svæði þar sem aflinn er mestur síðsumars bera verulega skarðan hlut frá borði og því er eðlilegt að við því verði brugðist. Ég opna mælendaskrá. Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti og annað fundafólk. Aðeins að fylgja þessu hlaði því að það var nú svona svolítið snubbótt gögnin sem að fylgdu með þessu. Ég ber ekki sjálfur einhver ábyrgð á því. Mér langar aðeins að útskýra fyrir, ég ætla að leyfa mér að kalla fólk hér landkrabba, vona mér móðgist ekki yfir því, að útskýra aðeins hvað þetta snýst og af hverju við erum með þetta væl. Það var samt þannig að fyrir 2018 þá var strandveiðikerfi byggt upp með þeim hætti að
Landinu svæðaskipt í 4 veiðisvæði. Það svæði A sem nær frá sunnanverðu Snæfellsnesi og að Súðavíkurhreppi eða þarna í suður Ísafjarðardjúpi. Svo svæði B sem nær frá Ísafjarðardjúpi og austri Eyjafjörð. Svo svæði C sem við tilheyrum. Bæði hvað varðar Múlaþing, það bæði Djúpavogur og Borgarfjörður. Það nær sem frá Skjálfanda og suður og Djúpavog. Og svo D-svæði, það restin, sem það frá Hornafirði og alveg á Borgarfjörð syðri, eða síðri eins og við kallum stundum á Borgarfirði. Já, fyrir 2018 virkaði þetta sem þannig að það var útdeilt ákveðnu aflamarki til strandveiða og þá var þessu skipt milli svæða og á milli mánaða. Sem þýðir það að það var þá bara þannig á svæði C, þá var bara sagt ok, heildarafli sem má veiða á svæði C eru svona mörg tonn í maí, og svona mörg tonn í júní, og svona mörg tonn í júlí. Og ef að kvótinn kláraðist ekki milli mánaða, þá var afgangur í maí, þá færðist hann yfir í júní. Og þá veittu menn bara veittu þangað til að þessi heildarkvóti kláraðist. Það sem þetta fyrirkomulag hafði í för með sér það að menn fóru að stunda alls staðar á landinu það sem kallað ólympískar veiðar. Og það sem það þýðir það að því að menn með svona sameiginlegan pott sem allir að keppast að ná úr, þá fara menn út í tvísýn veður. Það bara ekkert í boði að sleppa því að róa, þó að veður sé tvísýnt. Og ég held að ég megi segja aðalega út frá þessum öryggissjónarmiðum sjófarenda var ákveðið að breyta kerfinu 2018. Og því var breytt þá þannig á þann veg að í staðinn fyrir að það væri ákveðin kvóti úthlutaður á hvert svæði og hvert mánuð, þá var bara ákveðið hver strandveiðibátur má veiða 12 daga í mánuði. Og við erum að tala að í svona yfir mánaðartímabil, vegna þess að strandveiðibátar mega bara veiða mánudaga til 50 daga í hverju viku og svo einhverju frídagar undanskildir líka, þá þetta svona yfir mánuðin kannski svona jafnaði 15, 16, 17 virkidagar sem mega fara að veiða. Þannig að þegar kom bræla, þá gastu bara gengið að því vísu og ég get sleppt þessum bræludegi, þarf ekki að fara einn tvísinaverið, þá getur bara verið heima, ég næ þessu seinna í mánuðinum. Og þetta var gert til þess að auka öryggi sjófarenda. En jafnframt það sem gamla kerfið hafði í för með sér, sem ég var að lýsa var var að það eru langflestir bátar á A-svæði í Breiðafirðinu. Og þar kláraðist kvótinn miklu fyrr en annars staðar. Vegna þess bara bátarnir voru fleiri. Þannig að þetta átti líka að jafna yfir landið svona sanngirni yfir það hvað menn hefði tækifæri til þess að veiða mörg kíló úr sjó og hafa þessu tekjur eða lifibrauð. Hins vegar hefur það núna gerst. Já, 2018 þá tókst þetta sem sagt, þá virkaði kerfið. Það voru 12 dagar út ágústmánuð en fyrir því var ein skýring sem allir sem vildu sjá sáu. Það vildi nefnilega svo til að í maí þá var svoleiðis veðravíti fyrir vestan á A-svæðinu, þar sem flestir bátarnir, að þeir komist ekkert á sjó nánast allan maímánuð. Og fyrir vikið þá leit bara kerfið út fyrir að virka. En nú sem sagt svo komið að kerfið ekki að virka, því að það kemur bara ekki nóg í strandveiðina til þess að það sé hægt að tryggja þessa 12 daga. Og þá eru menn aftur komnir í nákvæmlega sömu stöðu og menn voru í fyrir þessa kerfisbreytingar. Það það að menn vita að pottunum dugar ekki, þá farum við bara út í tvísýnu veðrin ennþá, þannig að þetta ekki einu sinni að koma í veg fyrir það, vegna sem við vita sem að þessi 12 dagar ekki tryggðir. En það sem gerir þetta ennþá súrara fyrir svæðin, eða sérstaklega sérsvæði sem okkar svæði,
er það að fiskgengdin er mjög misjöfn milli svæða. Og þegar ég segi fiskgengd, ef einhver veit ekki hvað það þýðir, þá þýðir bara hvenær basically fiskurinn er á svæðinu. Það er nefnilega svo að á A-svæði sérstaklega, þar sem flestir bátarnir eru nota bene, þar eru stórir fiskar, og þegar ég segi stórir fiskar, þá er ég kannski að tala öðru hvoru megin við 8 kíló. Þá fara menn út, veiða 8 kíló á kálfa, selja hann á kannski 500 kall kílóið í maí, meðan á C-svæði þá þurfa menn að húka grund vegna þess að fiskurinn er bara ekki til viðtals á miðunum, þurfa að húka við grunnslóðina, veiða 2 kíló á titti sem menn selja á 150 kall kílóið. Og það er ekki bara vont vegna þess að það er leiðilegt að veiða smáfiska, ég hef prófað það. Það er líka bara vont þegar maður velti fyrir sér bara tekjum þjóðarbúsins af strandveiðum, vegna þess að kíló sem þú selur á 500 kall hlýtur að vera verðmætara heldur en kíló sem þú selur á 200 krónur. Og af þessu greiða með veiðigjöld og hafnargjöld. Þannig að þetta kemur líka við sveitarfélagið. En nú er þetta að gerast að óbreyttu, ef að veiðin heldur áfram sem horfir, þá klárast útgefin strandveiðikvóti afsakið 14. júlí. Kannski tegist það 18. Það er þarna 5. dagur og mánudagur, 14. og 18. Ég er með hérna nokkra tölur sem ég vil segja ykkur frá. Það er sem þannig staðan núna, þetta er tekið saman, samkvæmt tölum Fiskistofum, 27. júní, sem er fyrir 3 dögum síðan. Og bara svo menn átti sig aðeins á hvernig þetta er í dag. Á A-svæði eru 321 bátur, B eru 137, á C eru 102 og D eru 108. Aðeins að sikta hérna hvað ég ætla að segja ykkur. Allavega eins og kvótinn hefur skipst núna, hvernig svæðin eru núna á þessu tímabili búið að skiptast á milli landsvæða, þá er það þannig að A-svæðið er búið að veiða 59% kvótans, B-svæðið 18, D-svæðið 13 og C-svæðið 10. Svona er strandveiðikvótanum skipt milli svæða. En þetta er ekki bara ósanngjarnt milli svæða, því að þú berð þetta saman síðan á bát, því að vissulega eru fleiri bátar á svæðinu, þá er það þannig að meðaltal á hvern bát á A-svæði eru 11,7 tonn. Meðan til samanburðar á C-svæðinu er meðaltalsafli orðið 6,1. Það munar næstu í 5 tonnum. Nei, þetta munar 5,5 tonnum. Og ef þið setja það líka í ennþá meira samhengi, bara ef maður ætla að reyna að hafa á þessu lifibrauð, þá erum við að tala um að þeir sem eru að fá á A-svæðinu, þeir ná kannski að selja aflann kannski á 350 til 450 krónur meðaldali, meðan á C-svæðinu eru menn að veiða í maí og snempart í júní algjör á titti. Þannig að núverandi fyrirkomulag er alveg gríðarlega óréttlátt milli svæða. Strandveiðisjómenn, vinir mínir, sem ég hef tilheyrt, þeir eru ekki auðveldur þjóðfélagshópur að sameina. Og ég hef nú stundum strítum og okkur öllum einhvern tíma var notað VG-lið að það væri eins og að smála köttum. Ég hef stundum notað það að reyna að sameina strandveiðisjómenn, það sé svona eins og að reyna að smala fuglum. En það sem að allavega strandveiðisjómenn, það er eitt sem að sameina strandveiðisjómenn
sem að ég hef fáa hitt sem ekki sammála því, og það að það verði að tryggja 48 daga til strandveiða. Þá virkar þetta, þá fá allir sitt, vegna þess að það veit svo til að á A-svæðinu til dæmis, og mér tíðrætt A-svæði vegna þess að nú þetta kerfi hentar A-svæði langt best. Þar verður fiskgengdin sem sagt verri síðan í ágúst. En núna stefnir bara í það, til dæmis svo ég setja á mig Borgarfjarðargleraugun, að það verði engar strandveiðar í ágúst og allir smábátar á Borgarfirði liggi bara í höfn í ágúst. Þeir eru besta veiðin. Það hefði þótt saga til næsta bæjar að segja einhverjum smábátasjómanni að það stæði til. En allavega það svo að það verður að finna einhverja betri útfærslu á strandveiðikerfinu. Við eigum að sameinast það að reyna að tryggja þessa 48 daga, en meðan það ekki hægt, þá bara verður, bara út frá öllum sanngirtu sjónarmiðum, að útfæra þetta kerfi betur, þannig að þeir sem að vilji koma inn í það hafi jöfn tækifæri til þess að ekki bara draga kíló úr sjó, heldur líka til þess að hafa svo lífsviðurværi. Ætli ég hafi þetta bara nokkuð lengra? Skilji þetta ekki aðeins betur núna? Við þökkum sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni kærlega fyrir greinargóða yfirferð og mælendaskrá er ennþá opin. Helgi Hlynur Ásgeirsson sveitarstjórnarfulltrúa, gjörðu svo vel. Forseti, ég harmaði hvað Eyþór var langorður því að þessi ræða dregst frá róðratímanum mínum í dag. Ég er að fara á sjóinn þegar losna ég, þannig að verið stuttorð. Þetta eru fáir dagar. Þetta var fín yfirferð hjá Eyþóri. Þetta er ég ætti náttúrulega reyndar ekkert að vera að tjá mig þetta því að þetta er mitt lífsviðurværi, þannig að ég er vanhæfur. En þetta skiptir þessi örbyggðarlög eins og Borgarfjörð alveg ótrúlega miklu máli. Það voru 2 ungi menn sem keyptu sér bát í fyrra, 2 aftur núna, og það er engin grundvöllur fyrir þessu ef að þetta er allt í lagi hjá mér, ég á bátinn, en þeir þurfa að borga niður og það er ekki hægt. Og þetta er svona, já, ég er VG-liði, við erum með VG-ráðherra, þetta er bara ofboðslega sárt fyrir mig, að við skulum vera stödd á þessum stað, að fram að þessu hafa trailersjómenn geta bætt sér þetta upp með því að leigja til sín kvóta og selja á markaði. Nú er leiguverð á þorski, en menn vilja leigja til sín fisk, veiðan og selja hann svo aftur. Á leiguverði 400 krónur á kílói. 1 kíló, leyfi til að veiða 1 kíló af þorski, kostar 400 krónur. Þetta er orðið svo gjörsamlega absúrt, allt í sambandi við þetta, kvótakerfi. Við þurfum bara, hjálpumst bara að við það, hvar sem við erum í pólitíkinni, að fara að byrja að snúa ofan að þessum viðbjóði. Takk. Helgi Hlynur Ásgeirsson, sveitarstjórnarfulltrúi, lokið málsinu. Þeir eru fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki þá ber ég tillöguna aftur upp og ég les hana hér. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Borgarfjarðar og beinir því til matvælaráðherra að sjá til þess að strandveiðar verði heimilaðar út ágúst. Eins og framkemur í bókun heimastjórnar Borgarfjarðar veldur núverandi fyrirkomulag strandveiða því að svæðið þar sem aflinn er mestur síðsumars bera verulega skarðan hlut frá borði og því er eðlilegt að við því verði brugðist. Og ég ber tillöguna upp þeim sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá förum við í 11. lið, verndarsvæði í byggð í Múlaþingi. Á 54. fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs sem haldinn var 4. maí síðastliðinn var því beint til nýrrar sveitarstjórnar að taka afstöðu til verndarsvæði í byggð í sveitarfélaginu. Fyrir fundinu liggur tillaga sem ég ætla nú að lesa upp. Með vísan til laga varðandi verndarsvæði byggð felur sveitarstjórn Múlaþings umhverfis- og framkvæmdaráði að taka til endurskoðunar skilmála gildandi verndarsvæðis í byggð á Djúpavogi og framhald verkefni varðandi verndarsvæði á Egilsstöðum og á Seyðisfirði.
Niðurstöður verði lagðar fyrir sveitarstjórn til afgreiðslu þær liggja fyrir. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Forseti hyggst taka til máls og óskar eftir því að fyrsti forseti taki við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið fyrir svar. Takk fyrir. Mér langaði bara að koma upp undir þessum lið af því ég veit að fyrir marga þetta heitt mál. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við skoðum skilmála verndarsvæðis í byggð. Það þannig að það eru nokkur sveitarfélög á landinu sem hafa tekið upp þessi verkefni. Þau eru þó að því litu til fá og ég velti svolítið fyrir mér af hverju þau eru ekki fleiri. Þetta verkefni hefur kost og galla eins og önnur verkefni. Þetta náttúrulega hugað að því að halda svona ákveðinni vernd á ákveðinni ásjónu á eldri hluta byggða og í raun og veru þetta svona típist verkefni þar sem að mögulega það að gjalda þess að fólk kannski bara ekki nógu upplýst tilgang og markmið verkefnisins og ég held að það sé í þessu tilfelli. Eftir að hafa starfað í umhverfis- og framkvæmdaráði í 2 ár þá ekki oft sem hefur komið til álita vandamál varðar skilmála verndarsvæði byggð á Djúpavogi þar sem þeir eru sannarlega gildandi. En engu að síður tel ég ráðlegt að við endurskoðum bara þá skilmála sem eru gild á Djúpavogi, förum yfir bara farin veg og sjáum hvaða vandræðum fólk hefur verið að lenda í með þessa skilmála og líka bara hvaða kosti og galla þessi verkefni hafa. Það var bókun inn í umhverfis- og framkvæmdaráði sem að fylgir fundagögnum í dag, það sem nú bara bent á það að kannski þurfum við bara að endurskoða okkar þátt í þessum verkefnum. Ég tel ekkert endilega svo vera. Ég tel að verndarsvæði byggð séu fínustu verkefni sem við höfum að reyna að vinna með. Getur þó verið að við þurfum að víkka skilmálana sérstaklega á Djúpavogi. Varðandi Seyðisfjörð þá held ég að við ættum að skoða slíkt hið sama, halda áfram með verkefni þar og skoða þá hvaða skilmála við myndum hafa þar uppi en þar svona hverfisvernd ríkjandi og gildandi þannig að við myndum ekkert endilega, ég hugsa að það væri auðveldara en hér á Egilsstöðum hefur verkefni mætt dálítilli mótstöðu. Einhver leyti má líka bara rekja það til COVID-tíma, það var verið að vinna þetta á þeim tímum COVID var og þá voru nokkur verkefni sem að bæði hér hjá sveitarfélaginu og bara hjá öðrum sem að hafa goldi þess að vera unnin á tímum COVID þegar erfitt var fundahald og þá upplýsingaflæði kannski ekki nægjanlegt. Þannig að það mjög mikilvægt að við eigum samtal við íbúa hér á Egilsstöðum það verkefni og möguleika á framhaldi. Og mér langaði bara aðeins að koma inn á þetta því mér finnst mjög mikilvægt að ef við erum með verkefni sem verndarsvæði byggð að það ríki þá það sátt og ef það eru á því ágallar að við reynum að finna þá ágallar sem á því eru og laga þá. Takk fyrir. Jónína Brynjarsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu og Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Ég veiti Jónína Brynjarsdóttir forseti aftur fundarstjórn. Gjörðu svo vel. Forseti ágætu fundarmenn, Jónína kom nú svo sem inn á marsi, ég ætlaði mér að segja. Ég ætlaði hins vegar að benda það að samfélögin okkar ágæta sveitarfélög eru býsna ólík. Ég hef ekki orðið vör við svona mikla andstöðu við verndarsvæði byggð á Seyðisfirði, enda svona gamall rótgróinn bær með gömlum norskum timburhúsum. Ég skil að vissu leyti þessa gremju á Egilsstöðum, enda hefur samfélagi hér byggst upp ævintýralega hratt og er svona frekar ungt með við kannski önnur og ég held að sé full ástæða til þess að endurskoða þessa skilmála sérstaklega á Djúpavogi og á Egilsstöðum og ekki síður mikilvægt að kynna verndarsvæði í byggð vel fyrir íbúum þannig átti sig á því út á hvað þetta gengur og til hvers þetta er. Takk fyrir. Helgi Hlynur Ásgrímsson, sveitarstjórnarfulltrúi beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, við bara aðeins verndarsvæði byggð á Djúpavogi þegar þetta kemur á sínum tíma þá var gert ráð fyrir að halda áfram vinnu og hófst vinna skipulag miðbæjarsvæðisins innan verndarsvæðisins
Sú viðna var hins vegar stöðvuð á síðasta kjörtímabili, sem sagt 2018 eða svo, og það hleypti þessu máli, sko, það var ekki búið að klára málið, sko. Það var ekki unnið áfram. Síðan bara segir einhver eitthvað og það verður það bara vantar upplýsingar, alveg eins og Jónína útskýrði hérna á hann. Það þarf bara að fara yfir það hvað það snýst. Ég held að þetta verkefni bjóði upp á miklu fleiri tækifæri heldur en hérna áskoranir, sko, heldur en jákvæðu hliðarnar séu margfalt fleiri heldur en það er neikvæðu. En auðvitað einhverja neikvæða hliðar. En hérna ég held að þessi umræða sem hefur átt sér stað á Djúpavogi og ekki verið hreinsuð upp af sveitarfélaginu sé neikvæð og hafi skaðað þetta verkefni innan stjórnsýslunar til framtíðar. Þess vegna þurfum við höfum að taka þann lærdóm frá þessu máli að hérna uppvísa og leiðrétta rangfærslur þegar það eiga sér stað. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu, fleiri sem að hyggjast taka til máls. Svo er ekki. Þá fer ég tillöguna upp aftur. Með vísan til laga varðandi verndarsvæði byggð felur sveitarstjórn Múlaþings umhverfis- og framkvæmdaráði að taka til endurskoðunar skilmála gildandi verndarsvæðis á Djúpavogi og framhald verkefni varðandi verndarsvæði á Egilsstöðum og Seyðisfirði. Niðurstöður verði lagðar fyrir sveitarstjórn til afgreiðslu þegar þær liggja fyrir og þá tekið þetta til afgreiðslu þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í 12. lið, innsent erindi verndarsvæði byggð á Djúpavogi. Fyrir fundinum liggur erindi frá fasteignaeigendum að Dölum og Bjargi á Djúpavogi varðandi verkefnið verndarsvæði byggð. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga með vísan í afgreiðslu undir dagskrárlið 11 sem var hér á undan beinir sveitarstjórn Múlaþings erindinu til umhverfis- og framkvæmdaráðs til umfjöllunar. Og ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Og það er engin sem kveður sér ljós og þá ber ég tillöguna upp þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Og þá erum við komin í 14. lið. 13. lið, afsakið. Hann er hér. Erindi frá sóknarnefnd Eiðasóknar. Fyrir fundinum liggur erindi sóknarnefndar Eiðasóknar varðandi forna sameign Eiðastóls. Fyrir fundinum liggur eftirfarandi tillaga. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að vísa erindi sóknarnefndar Eiðasóknar varðandi mögulega forna eign Eiðastóls til byggðaráðs til afgreiðslu. Og ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Er einhver sem hyggst taka til máls? Svo er ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í 14. lið. Þjónustuskerðing HSA á Seyðisfirði yfir sumarmánuðina. Fyrir fundinum liggur bókun heimastjórnar Seyðisfjarðar dagsett 23. júní 2022 varðandi þjónustuskerðingu HSA á Seyðisfirði yfir sumarmánuðina. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Seyðisfjarðar varðandi það að ástæður til að hafa áhyggjur af þeirri þjónustuskerðingu sem boðið hefur verið af hálfu HSA á Seyðisfirði í sumar og fram á haust. Sveitarstjóra er falið að koma á fundi með fulltrúum sveitarstjórnar og HSA þar sem áherslum heimastjórnar verður komið á framfæri, auk þess sem rætt verða ýmis önnur mál er snerta starfsemi HSA á svæðinu. Og ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Björg Eithórsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, óskar taka til máls. Forseti og gott fundarfólk. Heimastjórn Seyðisfjarðar lagði fram þessa bókun varðandi þjónustuskerðingu HSA á Seyðisfirði í sumar þar sem fyrir liggur að engin læknir verði staðsettur í bænum á kvöldin og helgar. Heimastjórn vildi með þessari bókun vekja athygli á stöðunni og lýsa yfir áhyggjum vegna þessari þjónustuskerðingar við Seyðfirðinga en ekki síður gestabæjarins þar sem að mannfjöldin í bænum margfaldast yfir sumartíman með komu stóru skemmtiferðaskipa sem hlaupa á tugum, 72 í sumar, ef mér skilst rétt, auk stórra viðburða eins og til dæmis lunga hátíðarinnar.
Þessi þjónustuskerðing yfir sumartímann er reyndar ekki alveg ný af nálinni því miður fyrir Seyðfirðinga og hefur fyrirkomulagi verið með svipuðum hætti undanfarin ár. Heimastjórn telur engu að síður áhyggjur íbúa fullkomlega réttmætar í ljósi aðstæðna og vildi því leggja fram þessa bókun og vísa málinu til frekari umfjöllunar hér með von úrbætur. Upphaflega var ástæða þessa fyrirkomulags, það er að segja að vaktlæknir fyrir Seyðisfjörð sem staðsettur á Egilsstöðum, voru mannekla yfir sumartímann. En hverjar svo sem ástæður þess eru að fyrirkomulagi haldi svo óbreytt áfram til að heimastjórn ekki stætt á öðru en að það sé endurskoðað með tilliti til aðstæðna hverju sinni. Íbúar upplifa náttúrulega óöryggi í þessum aðstæðum og þegar reynir á getur ferðalagið fjallveg verið erfitt. Sveitarfélagið allt, svo sem eins og Borgarfjörður, það er auðvitað líka ýmislegt þar, eins og til dæmis að þar er einn hjúkrunarfræðingur staðsettur sem þó er ekki á sólarhringsvakt og þegar sá er í sumarfríi þá er næsti heilbrigðisstarfsmaður staðsettur á Egilsstöðum fyrir Borgfirðinga líka. Á Djúpavogi er fjarlægðin meiri og því hefur verið áhersla á manna þar. Þar er einn læknir á vakt á kvöldinu helgar og þar helst sú stabíla mönnun í sumar, skils mér, en þó hafa alveg komið tímar þar sem að það hefur ekki tekist. Það er því full ástæða til þess að skoða þjónustu í sveitarfélaginu og eflaust ástæða til að fara yfir fleiri mál sem snerta starfsemi HSA og með viðeigandi aðilum. Takk. Björg Eyþórsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Hildur Þórsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur beðið orðið ekki svel. Forseti, ágætir fundarmenn, í bréfi sem barst íbúum á Seyðisfirði frá Heilbrigðisstofnun Austurlands kemur fram að 1.7. til 16.9.22 verði breyting á vaktþjónustu læknis utan dagvinnu. Á þessu tímabili verði sameiginleg vakt fyrir Seyðisfjörð og Egilsstaðalæknis héraðsstaðsett á Egilsstöðum. Sem þýðir það að það er engin læknir margra mánaða skeið á þeim árstíma þar sem að bærinn er stútfullur af fólki, ferðamönnum og ég tel að það sé full ástæða til þess að gagnrýna þetta, fá forsvarsmenn HSA til fundar við okkur og fara yfir það hvaða ástæða liggja þarna baki því þetta er alveg rosalega mikil þjónustuskerðing sem getur ógnað lífi og limum fólks. Fyrir utan það að það er ekkert sjálfgefið og það hver sem er komist í héraðið til þess að sækja sér sjálfsagða heilbrigðisþjónustu. Ég held að sé líka ástæða eins og Björg kom hér inn og við förum bara heildstætt yfir heilbrigðisþjónustu HSA á Austurlandi og vonast til þess að sá fundur verði fljótlega. Takk fyrir. Hildur Þórsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Berglind Harpa Svavarsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi. Forseti, góði fundarmenn. Það er þessi liður og HSA, svo þjónusta sem er á þeirra vegum. Eins og sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórs kom inn á að þá hefur þetta verið einhverja tíð en það réttlætir ekki að við svo sem höldum þessu áfram. En maður skoðar aðeins ástæður þess að þá er það greinilega skortur á læknum. Og þetta eru náttúrulega viðbrigði líka eins og fyrir Seyðfirðinga sem voru með 2 lækna hér áður á Seyðisfirði og bjuggu í rauninni við þá ákveðu öryggi að hafa alltaf að lækna á staðnum. Mér langar bara að nota tækifærið og hugsa þetta svolítið heildstætt. Við þurfum að auka mönnun lækna á Austurlandi, það er alveg greinilegt. Og algjörlega tímabært að taka góðan fund með HSA svona, já bara heildstætt þessi mál. Bæði varðandi, já hvernig við fáum fleiri lækna út á land. Og ég nú tala lengi fyrir því að eins og var hér áður, það fluttu læknar út á land og fengu læknabústaði. Það voru bara stór einbýlishús, þeir fluttu út á land með fjölskylduna og þetta er bara ákveðin svona kjarabót. Að maður hefur heyrt að líka eins og laun lækna að vera á vöktum og svona, þetta er alveg brjálæðislega vinna. Og hvað þá ef að vaktlæknir hér á Egilsstöðum á sinna bæði á Borgarfirði og Seyðisfirði og öllum þeim túrisma sem er hérna í gangi á sumrin að þetta er
bara nánast ómannúðlegt kannski fyrir einn að vera að vakta eitthvað sinna öllum þessum erindum. Þannig að ég vil endilega að við stuðlum að því að fleiri læknar flytji út á land. Og þegar ég tala læknabústaðina og þá hef ég fyrir löngu síðan orðað þetta hvort það sé ekki eitthvað svona hugmyndavinna í gangi þessu, bæði varðandi það HSA eigi þá læknabústaði og það var víst einhver vinna í gangi með SSA og yfirstjórn HSA. Þannig að ef einhver inn í því hvað þar máli start en það alveg greinilegt að það þarf að taka upp það samtal út af því að við verðum bara að fara í þessi atriði. Við vitum að það húsnæðisskortur allstaðar en þetta eitthvað sem við verðum að tryggja. Læknarnir búi komi með fjölskylduna sína, samlegist samfélaginu og verði hér lengi hjá okkur. Þannig var það með okkar lækna sem hafa verið hér í gegnum tíðina. Þeir fengu svona húsnæði og bjuggu þar bara nánast aldur og ævi en þeir eru að hætta allir núna þannig að þetta bara aðferðafræði sem við verðum að viðhafa áfram. Varðandi þennan fund með yfirstjórn HSA þá þurfum við að bæði að skoða þetta með mönnunina, hvernig við eigum að auka við hana og þessi húsnæði fyrir þessa lækna. En mér langar líka bara að koma inn á framtíðar húsnæði af því að það hefur alveg komið fram og ég hef svo sem verið að berjast mikið fyrir auknum tækjakosti á heilsugæsluna sem verulega skortir og þá hafa komið rök að það sé ekki rými innan heilsugæslunar og þess vegna sé þetta bara fallið sjálft sig að það þurfi verið ákveðnu rými en það hægt að leysa allt saman en þetta alvarlegt og við þurfum einmitt að huga að því hvar verður framtíðar húsnæði heilsugæsluna því að eins og heilsugæslan Egilsstöðum og brjálað að gera og ef hún á að sinna þessi aðstaða nánast öllu Múlaþingi að það þarf að vera góð aðstaða og góður tækjakostur. En bara ef fólk fer í blóðgjöf eða lyfjagjafir og fleira og fer inn í herbergi og það nú að verða 4 ár síðan ég vann á heilsugæslunni og þá sagði maður bara ef þú finnur eitthvað skrúa fyrir og hringdi í mig í síman og þetta eiginlega orðið dálítið gamaldags og við verðum eins og núna mikið tala það eins og aðalskipulagsbreytingin sem fyrir neðan Dyngju að það ákveðið svæði eins og fyrir heilbrigðisþjónustu að ég held að við verðum að taka þetta mál upp með yfirstjórn HSA og líka horfa stærra á þetta, hvar á þessi öfluga heilsugæsla með tækjakosti og viðunandi starfsaðstæðum bæði fyrir hjúkrunarfræðinga að gefa lyf og fleira og lækna, hvar á hún að vera? Hún þarf ekki endilega að vera í miðbænum, bara akkúrat þarna. Það þurfa að vera góð stæði og við svona breytingu og aðalskipulagi þá finnst mér bara að þurfa að horfa á það víðar með yfirstjórn hvar eigum við að hafa skilgreint fyrir heilbrigðisþjónustu. Hvort það sé endilega þarna sem að eldri borgarar vilji til dæmis byggja íbúðir til þess að vera nær öll í miðbænum. Ég skil alveg þau rök og eins og með íþróttasvæðið að eldri borgarar eru mjög hrifnir af því og eins fyrir þá sem eru Dyngju sem geta farið út að labba og svona mjög gott en það eru margir sem hafa áhyggjur af þessu að sé verið að ganga á svæði sem skilgreint fyrir heilbrigðisþjónustu. Þannig að ég held að við verðum bara að hugsa þetta við ég held að þetta svæði þarna í rauninni beri ekki öfluga einingu heilsugæslu með því sem þarf. Þannig að ég tel að það sé löngu komið tíma á samtal og það ekki til að vera að setja út af hluti heldur bara að setjast saman á borði og finna góða lausn. Bæði við þessu mönnunar vandamáli og vinna markvisst líka gegnum SSA og einmitt inn á aðalskipulagi að hvort við eigum að finna þessu nýjan góðan stað, öfluga heilsugæslu. En mér langar bara svona að koma með þessa vangaveltur fram. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað til að taka til máls og þá les ég tillöguna aftur upp. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Seyðisfjarðar varðandi það að ástæði til að hafa áhyggjur af þeirri þjónustuskerðingu sem boðið hefur verið af hálfu HSA og Seyðisfirði í sumar og fram á haust. Sveitarstjóra falið að koma á fundi með fulltrúum sveitarstjórnar og HSA þar sem áherslum heimastjórnar verður komið á framfæri auk þess sem rædd verði ýmis önnur mál snerta starfsemi HSA á svæðinu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í mál nr. 15, óskum umsögn, umhverfismatsskýrsla vegna Fjarðarheiðarganga. Fyrir fundinum liggur bókun frá fundi heimastjórnar Seyðisfjarðar dagsett 23. júní 2022
þar sem því beint í sveitarstjórnar Múlaþings að hraða ákvörðun leiðavals frá gangnamuna Egilsstaðamegin svo ekki komi til tafa á fyrirhuguðu útboði haustið 2022. Við upphaf þessa liðar vill forseti vekja athygli á mögulegu vanhæfi sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar og ég hyggst opna mælendaskrá undir því hvort undir hans mögulega vanhæfi áður en við göngum til kjörs slíkt. Og mælendaskrá því opin núna mögulegt vanhæfi Þrastar. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, það fundarmenn. Ég veit ekki alveg hvort allir séu upplýstir forsögu þessa máls og ég held að sé bara ágætt að ég býst við því að sveitarstjórnarfulltrúar meirihlutan séu það allir en ég veit ekki minnihlutan, ég bara ekki hugmynd það. Þannig er málið vexti að sveitarstjóri hafði samband við mig í gærmorgun vegna þessa máls. Tilkynnti mér það að í gangi væri komin heilmikil umræða vanhæfi mitt til þess að fjalla nokkuð sem varðar þetta blessaða leiðaval frá gangnamuna Héraðsmegin. Að símtali loknu þá sendi hann mér lögfræði álit sem lögfræðingur sveitarfélagsins hafði unnið í þessu efni sem var nú ýkja þunnt og afskaplega loðið og engin niðurstaða í raun og veru. Ég á síðan fund með forseta bæjarstjóra og lögfræðingnum, mæti á fundin með minn eigin lögfræðing. Það sem var vissulega bitist á með þetta og kannski aðalega á milli lögfræðinga og lögfræðingar alls ekki sammála þetta og lögfræðingur sveitarfélagsins jafnvel ekki viss. Lögfræðingur minn taldi þetta algjöran storm í vatnsglasi. Ég furða mig mjög á þessu, fyrsta lagi hvaðan þetta komið og af hverju í ósköpunum, en málið virðist snúast það að sem sagt ég blóðtengdur landeiganda, einum landeiganda og reyndar fleirum lengra af sem sagt minna tengdur sem eiga land þar sem svokölluð suðurleið fer yfir og reyndar norðurleið líka. Blóðtenging ein dugar ekki til þess að gera menn vanhæfa, þannig að það verður þá að finna eitthvað annað. Ég verð að hafa einhver önnur tengsl, einhver fjárhagsleg tengsl eða hagsmuni af þessu í gegnum þessa téðu landeigendur. Menn geta leitað að því og ég staðhæfi það hér að slík tengsl eru engin. Ég ekki lögerfingi að Egilsstaði né Dalhúsum. Ég hef aldrei eitt né neitt af þeim jörðum, ekki neitt, ekki eitt frímerki. Önnur fjárhagsleg tengsl eru engin og menn geta bara leitað ef menn vilja finna einhvað annað. Þannig að þetta einhver ofboðslegur stormur í vatnsglasi og ég bara stórundrandi vegna þess að ef ég á að vera vanhæfur hér, þá eru ýmsir æði vanhæfur. Ég ætla bara að taka dæmi sem bara mér finnst jafn fáránlegt og þetta. Hér uppkom áðan ágætu sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og eftir honum Helgi Hlynur Ásgrímsson að tala strandveiðar og ég hjó eftir orðum Eyþór Stefánsson þar sem hann talaði vini mína strandveiðimennina. Býttu, eru þeir ekki óhæfir? Helgi Hlynur fór jafnvel með það, hann væri kannski bara vanhæfur. Og svona þetta. Ég meina við vorum að tala hér málefni HSA. Hér inni aðalega sem eru starfsmenn annarkvæmt beint eða á ská, ég ekki alveg klár á því, hjá HSA, eru þeir vanhæfir þegar það kemur að slíkum liðum? Nei, þeir eru ekki vanhæfir. Og það þetta sem svo mikilvægt í sveitarstjórnarmálum og að það fólk sem hefur þekking á hlutunum heima fyrir fái að tjá sig það og hafa áhrif á hvað gerist. Og þú veist, mér fannst stórgaman
og mikið gagna því að hlusta á fyrirlestur Eyþórs Stefánssonar hérna áðan strandveiðar. Sá fyrirlestur hefði aldrei orðið nema vegna þess að hann tengdur inn í þetta umhverfi, heimaumhverfi sitt, hann þekkir það og þess vegna eru verðmæti í því að slíkir séu í sveitarstjórn og geti sem sagt komið málum áfram samfélaginu til heilla. Ég í þessu máli varðandi að berjast hér í þessu leiðavalsmáli samfélaginu til heilla. Ég hef ekki einu sinni varla hugsað út í það hverjir landeigendur eru þarna undir. Sveitafélagið á Norðurleiðinni, guð minn góður það á megnið af landinu undir Norðurleiðinni. Erum við þá ekki bara öll vanhæf að fjalla þetta mál fyrir hönd sveitafélagsins? Þannig að ég eiginlega mér ábyrður þetta, ég hæfur og vilji menn meina annað, þá bara skerum við úr það í atkvæðagreiðslu. En ég kannski lík máli mínu bara með því að mér finnst nú eiginlega gott að ég sé þá bara vændur vanhæfi að vera vanhæfur en ekki gefinn. Takk fyrir. Forseti hyggst taka til máls. Þið fyrst að taka við stjórnum. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið. Hversu vel? Takk fyrir. Ég tel að okkar lögfræði álit sé kannski ekki eins loðið og Þröstur vill túlka það. Við áttum eins og hann kom inn á áðan mjög góðan fund í gær þar sem við fórum yfir þetta og sannarlega ber ekki lögfræðingur saman þetta. Og það alveg þannig að það ekki síður alvarlegt að hindra menn frá umræðu með vanhæfi eins og það þetta virkar á báða bóga. Við viljum að hæfir menn taki þátt í umræðu og við viljum ekki að vanhæfir menn taki þátt í umræðu. Það sem að gerast núna að núna þegar að umhverfismatsskýrslan orðin opinber og við erum farin að taka meiri ákvörðun í framhaldi af þessu máli, þá viljum við líka bara vera viss á því að það sé ekkert sem í raun og veru mögulega geti komið aftan á okkur í því að við séum með það á hreinu að málsmeðferðin hjá sveitarfélaginu sé eins og vera ber og við fáum ekki á okkur ádeilur það. Og það raun og veru forsenda þess að við óskum eftir þessu lögfræði áliti að leið og við erum farin að taka ákvörðun og þetta farið að verða aðalskipulagsbreyting hjá okkar sveitarfélagi, þá viljum við vera klára á því að málsmeðferðin sé í lagi. Ég skil vel að Þröstur veki máls á mögulegu vanhæfi annarra sveitarstjórnarfulltrúa undir ýmsum aðstæðum og það alveg rétt, við þurfum að vanda okkur í því, við þurfum að vanda okkur og við þurfum sjálf að benda á eigin vanhæfi. Það þannig samkvæmt lögum, ef að við ekki gerum það þá geta aðrir nefndarmenn og þeir sem sitja fundina benda á það og ég tel mjög mikilvægt að við gerum það, ég tel mjög mikilvægt að við séum með allt upp á borðanum í þessari sveitarstjórn. Við viljum sýna því virðingu og við erum hér með stórt og stöðugt sveitarfélag sem við viljum að komi rétt fram. Takk fyrir. Jónína Brynjólfsdóttir hefur lokið máli sínu og Hildur Þórusdóttir beðið orðið. Gjör svo vel. Og ég mun færa forseta aftur stjórn fundarins. Já, forseti og ágæti fundamenn. Ég heyrði þessi máli sjálf í gærkvöldi og svona furða mig á því eftir að hafa lesið álit Jónssonar sem dagsett 23. júní og ég hefði mjög gjarnan viljað fá það skjal fyrr og minnihlutinn hefði getað kynnt sér þetta mál og fengið að vita því með fyrirvara fyrir þennan fund í dag. Mér finnst þetta ekki vera skýrt í áliti lögmanns sveitarfélagsins. Hann svona endar á því að hnykkja því að það sé hægt að kæra niðurstöðuna til ráðuneytisins og fá þannig formlega niðurstöðu hæfi eða vanhæfi viðkomandi aðila. Ég held að það færi vel á því en ítreka það að ég tel að það hefði verið svona eðlilegri málsmeðferð að minnihlutinn hefði fengið þetta gagn fyrr. Takk fyrir. Við þakkum Hildi Þórsdóttur sveitarstjórnarfulltrúa byttu Eyþór, það komið löng röð. Næstur tekur til máls Helgi Hlynur Ásgeirsson að því loknu Ásrún Mjöll Stefánsdóttir og síðan Eyþór Stefánsson.
Forseti. Já, ég heyrði það þessi mál í gær. Ég, í fyrsta lagi þá er með ólíkindum að Þröstur hafi frétt af þessu gær. Algjörlega með ólíkindum. Það er fatalt. Í öðru lagi þá skil ég ekki af hverju með leita lögfræði álits hjá lögfræðingi sveitarfélagsins en ekki hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Af hverju er að kasta tugum eða 100.000 eða eitthvað lögfræði álit frá lögfræðingu sveitarfélagsins er ekki starfsmaður sveitarfélagsins. Þetta er útseld vinna hjá honum. Við höfum aðgang af lögfræði deild Sambands íslenskra sveitarfélaga sem er að fjalla slík mál aftur og aftur og aftur. Hvers slags vinnubrögð eru þetta? Og að ræða málið ekki fyrst Þröst, heldur fela Jóni Jónssoni að vinna málið lögfræðiálit án samtals. Ég bara skil ekki hvað fólki gengur til. Hins vegar getur vel verið að Þröstur sé vanhæfur. Ég hef ekki það lögfræðiálit sem ég treysti til þess að sjá það. Ef ég hefði haft það frá lögfræðingu sambandsins, þá hefði ég treysti. Maður bara leitar til hæfasta aðila til þess að ákvarða svona hluti. Ég ætla ekki að greiða atkvæði með þessari vanhæfistillögu. Hins vegar bara, og það sem er svo alvarlegt í þessu, Þröstur er inni í sveitarstjórn að mínu áliti vegna andstöðu hans við Suðurleið, vegna stuðnings hans við Norðurleið. Hann fékk brautargengi inn í sveitarstjórn, held ég, vegna þessa máls. Ef við ætlum að þagga þá rödd, það er bara mjög alvarlegt mál. Takk. Næst á mælendaskrá er Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ég held mig við frú forseti og ágæta sveitarstjórn. Ég kem dálítið líka að fjöllum hvað þessa umræðu varðar vanhæfni sveitarstjórnarfulltrúar Þrastar og nú er ég ný hér og ég fagnaði því þegar tekin var umræða bara hæfni og vanhæfni svona í byrjun vinnunar. En ég velti fyrir mér á hvaða forsendum ég get tekið afstöðu gagnvart slíku hæfi eða skort á því með þeim upplýsingum sem ég hef, eða réttara sagt hef ekki. Nú veit ég ekki reglurnar og tek því undir með sveitarstjórnarfulltrúa Hildi og Helga Hlín og tel að það hefði verið betra að vita þessu fyrr. Eins og ég sagði mér mjög mikilvægt að það sé tekið vel á þessum málum og er þeirra skoðunar að þau séu algeng á Íslandi og hvað þá í svona litlum samfélögum. En því spyr ég í rauninni bara hverjar reglunar eru varðandi hæfi samanber blóðtengsl og hvort að þau séu einu sér nægjanleg og hvernig er vanlega staðið að þessum málum bara hér í vinnunni hjá okkur. Hver er svona formlegur farvegur þess að einhverju talin vanhæfur og hvað er þá gert? Já, takk. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og annað fundarfólk. Það var alltaf minn skilningur varðandi vanhæfisreglur að viðkomandi ætti að benda á mögulegt vanhæfi sitt sjálfur og þar þið unnið áfram með það. En nú er meiri hlutinn búinn að ákveða að benda þetta fyrir sveitarstjórnarfulltrúa Þröst Jónsson og maður er alveg rasandi bit yfir þessu því að þetta mér finnst þetta
svo langt í frá að vera til allra fyrirmyndar. Það getur vel verið að Þröstur Jónsson sé mögulega, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson sé mögulega vanhæfur. Er þá rétt vinnubrögð að kalla til lögfræðing sveitarfélagsins, og ég er ekki sammála því að það sé þetta lögfræðiálit sem við fengum sent í gærkvöldi, nota bene. Það er dagsett 23. júní og við fengum það sent í gærkvöldi. Og nú eigum við að fara að taka afstöðu út frá þessu og við fengum 2-3 tíma, ef vel mátti vera, til þess að velta fyrir okkur þessu áliti. Og nota bene, þetta álit liggur fyrir á 50daginn í síðustu viku og mér finnst fyrir neðan allar hellur að þeir aðilar sem þetta lögfræðiálit fjallar fá ekki að vita þessu fyrr. Síðan þetta lögfræðiálit liggur fyrir, þá er búið að vera oddvitafundur, þar sem oddvitarnir hittu umræddan sveitarstjórnarfulltrúa. Það er búið að vera minnihlutafundur, það er búið að vera meirihlutafundur, þar sem ég geng bara út frá því að þar hafi meirihluti verið að ákveða hvort þeim finnist Þröstur Jónsson vanhæfur í þessu máli eða ekki. Og svo fannst Þröstur að frétta af þessu í gær. Bara hvað er í gangi? Og ég ætla bara að spyrja þá hér, er meirihlutin með eitthvað lögfræðiálit er snýra vanhæfi mínu? Og er þetta til að láta mig vita því ef svo er? Því að mér finnst þetta bara, og eins og ég segi, það kann vel að vera að Þröstur sé vanhæfur, en bara þessi vinnubrögð eru bara, mér finnst þau ekki til neinnar fyrirmyndar. Og það sem maður var þá að gera seint í gærkvöldi, maður þurfti að fara að glöggva sig á vanhæfislögunum, 20. grein sveitarstjórnarlaga. Og það sem ég vísa til í þessu lögfræðiáliti, hvað var þetta nú? Afsakið? Já, sem sagt, í öðrum tilvikum samkvæmt 1. málsgrein ber sveitarstjórnarmanni, nefndarfulltrúa eða starfsmanni sveitarfélags að víkja sæti við meðferð og afgreiðslu máls þegar það varðar hann eða nána venslamenn hans svo sérstaklega að almennt má ætla að vilja afstaða hans mótist að einhverju leiti þar af. Og undirstrikaði kaflinn í lögfræðiálitinu er svo sérstaklega að almennt má ætla að vilja afstaða hans mótist að einhverju leiti þar af. Nú hef ég eytt mörgum klukkustundum í að hlusta og tala við Þröst þetta umrætta mál og þetta hefur verið í gangi í 2 ár, cirka, og mér finnst bara ekkert í málflutningi hans litast af þessu. Mér finnst það bara, málefnalegur og ef menn megi ekki taka, svo skulum við aðeins velta fyrir okkur, hvaða ormagryfju við kunnum nú að vera að opna með þessu. Ef að tengsl við Egilsstaði eru þessu valdandamenn megi ekki hafa skoðun á skipulagsmálum í kaupstaðnum Egilsstöðum, þá held ég sé nú ansi margar stjórnsýslu ákvarðanir í gegnum tíðina í Fljótsdalshéraði sem að gætu þá legið undir líka gegn sömu ættartengslum. Sannfæring mín leyfir mér ekki, mér finnst þetta svona allt saman lykta að þó að það sé ef til vill ekki vilji meirihlutans þá er ekki hægt annað en að þetta komi út sem einhvers konar skoðun og þöggun, því að hingað til hefur Þröstur svolítið verið, svo ég noti hans eigi orðalag sem hann nota stundum í sjálfa sig, púkinn á fjósbitanum í þessu tiltekna máli. En það hlýtur hins vegar að vera vilji líka Þröstar Jónssonar að segja eins og svo, nú ætla ég bara að upplýsa það sem ég held. Svona hingað til, þá hefur inn á sveitarstjórnarstiginu verið, ef að kalla ákveðin meðbyr með því að fara suðurleiðina.
búið að taka jákvætt í hana þó að sé ekki búið að ákveða neitt. Það hlýtur samt sem áður að því að Þröstur Jónsson sá sem að ég vona að ég sé ekki að fara með neitt fleipur hérna í þessum vangaveltum mínum, að sko hann hefur talað hvað opinberast það að hann vilji, eða afdráttarlausast það að hann vilji fara norðurleið, gott og vel. Það hlýtur þá að vera vilji Þröstur Jónssonar að verði umræða á slíkt til þess fallin að norðurleiðin verði farin og segjum að sú atkvæðagreiðsla í framtíðinni muni kannski fara 6-5 og þá sé Þröstur Jónsson sá sem að beri með 8 atkvæði þar, þá þarf náttúrulega að liggja ljóst fyrir hvort það sé vanhæfur eða ekki, því að þá var náttúrulega þeir sem eru brjálaðir við því að norðurleiðin farin ekki suðurleiðin konum með ákveðna átillu til þess að kæra það. En að því sögðu þá finnst mér ótrúlegt að sko akkur er ekki haft samband við Samband íslenskra sveitarfélaga sem víla og díla með þessi mál daginn út og daginn inn og engin vafi óhæði þess lögfræðings að mínu dómi. Ég mun ekki geta greitt atkvæði með því að Þröstur Jónsson, þetta búið að vera í 2 ár og eins og segi, ég held að það opni mikla ormagrifju sem að þeir sem vilja gera sér mat úr því geta þá farið að krukka í gömul mál. Ég held ég hafi þetta ekki lengra. Mér finnst þetta ekki í lagi. Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundarmenn. Mér finnst eiginlega alveg ótrúlega hversu stór orð falla hér. Af því að ég er í svokallaða meirihlutanum sem að verið að leggja upp eitthvað ákveðið leikrit sem að ekki í gangi. Það er bara akkurat þannig. Þannig að mér finnst það mjög leiðilegt. Ef ég bara byrja að tala það eins og með sveitarstjórnarfulltrúa Þröst Jónsson, sem er búin að vera mjög öflugur í leiðarvali eða í svona opnu, eins og ég segi, bara opinni svona umræðu alla kosti. Og ég hef verið bara fylgjandi því að við leggjum allt á borðið og eins og þessi vinna sem er búin að vera núna og við erum nýkomin af fundi sem var í rauninni mjög fjölmennur fundur sem var bæði Vegagerðin og það var sveitarstjórn og það var umhverfis- og framkvæmdaráð, aðalmenn, varamenn og heimastjórnarfulltrúar bæði á Fljótsdalshéraði og Seyðisfirði. Við erum að reyna að hafa víðtækt samráð og erum að reyna að lenda bestu lausninni. En svo kemur að því að við þurfum akkurat að taka ákvarðanir og eins og þessi bókun að við eigum að hraða ákvörðun leiðavals. Við vitum það að það er mikið í húmi varðandi göngin og það er ekki, þess vegna erum við bara að reyna að gera allt rétt varðandi vanhæfi. Ég er engin sérfræðingur í vanhæfi en ég veit að það myndi vinna gegn okkur ef við værum að brjóta lög til dæmis vanhæfi. Þess vegna þarf bara að leita leiða til að komast að því hvort það sé vanhæfi að ræða. Það var leitað til lögfræðings, alveg svo við gerum til dæmis í byggðarráði með alls konar mál og þá ef við erum ekki alveg klár á því hvernig við stöndum lagalega séð, þá er þetta bara aðferðafræðin. Ég er alveg sammála því að það er að gera leita líka til lögfræðingssambandsins, ég er algjörlega sammála því og eina sem maður vill að maður bara fá að vita hvort þetta sé eða ekki, út af því að allir segja hérna, það getur vel verið hans vanhæfur. Þetta er einmitt spurningi sem við þurfum bara að finna og það er engin óskhyggja hjá okkur hans sé vanhæfur. Því fer nú fjarri og við þurfum bara að vita hvað er rétt, það sem er rétt og við vitum það líka að hann hefur sinn varamann til að koma inn og greiða atkvæði eftir stefnu Miðflokksins í þeirra stefnu í þessum málum, þannig að það er ekki eins og við sem að þagga eitthvað niður, þannig ég bara gef lítið fyrir svona rosa stór orð og mér finnst í svona málum sem á öðrum að við þurfum bara alls ekki að leggja öðrum eitthvað í munn varðandi hver staðan hver hugsunin á bakvið, út af því að það er ekkert sem liggur þarna bakvið nema mögulegt að vanhæfi sem við þurfum greinilega að fá bara betri skýringu á hvort það sé til staðar eða ekki.
af því mér finnst Þröstur Jónsson búin að vera mjög öflugur í þessari umræðu og það margt sem við erum komið núna á varðandi þetta leiðaval sem í rauninni bara hans víðsýni að þakka og ábendinga, þannig að það ekkert persónlega gegn honum, en hér verðum við að fara eftir lögum og reglum og við vitum það með sveitarstjórnarfólk að það gríðarleg nýmyndun og fleira, þannig að maður getur ekki haft öll lög og reglur á hreinu og þetta þurfum við bara að hafa á hreinu áður en við afgreiðum einhverjar stórar ákvarðanir og það bara léttir að vita það, ef það ekki þá þurfum við ekki að pæla í því að vera búin að afgreiða þetta mál, svo kemur einhver og setur út á það eitthvað svoleiðis, þannig að bara fá gott álit lögfræðings og það hefur verið sett út á þetta álit, ég meina við leitum bara frekari álit og það ekkert langt síðan að ég fekk þetta undir hendi, ég meina þetta bara eiginlega ný skeð og þannig að það ekkert eins og við höfum vitað þetta lengi og vitað, ég meina þetta ekkert óskikja að standa í þessu, en bara rétt skal vera rétt hvað sem það verður. Þannig að ég vil bara allavega ítreka það að við erum ekki að reyna að þagga niður einhverja rödd sem kemur með varamanni, bara rétt skal vera rétt og við verðum bara að fara eftir lögum og það eru lög þetta og þá verðum við bara að fá greinilega annað lögfræðilegt álit frá sambandinu hvað rétt og þá bara fínt að gera það á þessu stigi áður en við afgreiðum formlega leiðavalið, að það sé alveg komið á hreint og þá kannski sveitarstjórnarfulltrúinn ekki vanhæfur og þá bara gott að við erum með það á hreinu og þá getur hann afgreitt sitt atkvæði sjálfur á þeim fundi þegar að því kemur og við alveg öruggum með það, en við þurfum greinilega að kynna okkur þetta vanhæfir bara enn betur ef að fleiri skildu verið vanhæfir í einhverjum ákveðnum umfjöllunum, en eins og ég segi að upp að vissu marki þá það gott að fólk hafi góða innsýn í ákveðin mál og kannski mann hafi starfað þar eða hvernig það en samkvæmt þessu þetta bara tengt í rauninni blóðböndum og við vitum hvernig það var með kjörnefndirnar og svona, þú veist, ef þú líkuð með fjarskylda frænku þá máttur bara ekki verið í kjörnefnd sem var bara fáránlegt, en það eitt og sér bara alveg fáránleg lög, en við þurftum að hlýta því, en ég hef ekkert á móti sveitarstjórnarfulltrúa Þresti Jónssyni og hann bara búin að vera öflugur í þessu málum, en ég vil bara fá að vita hvað rétt í þessu máli og ekkert annað en það ekkert rotið eða þöggun eða nokkuð sem þar að bakveð, bara fara eftir lögum og reglum eins og okkur skylt að gera hér. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sinni, forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta varaforsetann að taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti og gott fundafólk. Ásrún var að velta fyrir sér við hvaða lög við styðjumst og það kemur fram í þessu lögfræðiáliti að við náttúrulega, og við þurfum bara að hlúta því að við stjórnsýslu ákvarðanir önnur málsgrein 20. greinar sveitarstjórnarlaga og það auðvitað þannig að það bent á og ég ætla að benda alveg sérstaklega á að þó svo að aðstæða fólks sé misjöfn og við vitum að blóð ekki alltaf mjög þykkt, en það engu að segja þannig að það kemur hér skýrt fram að ef að almennt megi ætla að vilja afstaða einhvers geti mótast að einhverju leyti að þá eigum við að taka þetta til skoðunar. Það sem við eigum ekki að horfa í einstaklingin heldur á almennt að líta svo á að einhver tengsl geti haft áhrif á vanhæfi. Það að vera systkini einhvers og þetta sé nátengt inn í fjölskyldu sína má ætla að sé ástæða til vanhæfi. Ég get alveg sagt að hér mér þykir miður hvað þetta kemur seint fram. Mér þykir það mjög miður. Þetta er ekki okkar leið, þetta ekki einhvers konar samsæri, við viljum gjarnar að öll sjónarmið heyrist varðandi leiðarvalið. Við höfum bent Þresti á það að samkvæmt okkar reglum 24. grein að þá það þannig að ef aðalmaður vanhæfur til meðferðar máls skal boða varamanns til meðferðar og afgreiðslu og Þröstur vissi af því og hann hefði getað haft varamann hér í dag sem hefði getað komið inn í hans stað og tekið þátt í umræðinu fyrir hönd Miðflokksins og það sjálfsagt og eðlilegt að það sé gert af því við vitum að stefna Miðflokksins ákveðin og það hefði ekkert verið því til fyrirstöðu. Bara svo það komið fram. Annars kom Berglind Harpa aðeins bara inn á það líka áðan að við viljum að sjálfsögðu hafa þetta á hreinu
og við viljum hafa allt upp á borðunum. Þó svo að þetta sé ekki skemmtilegasta mál til að hafa upp á borðum og öðrum sveitarstjórnarfundi þessara sveitarstjórnar, að þá viljum við hafa allt á hreinu. Þetta er stór ákvörðun og það má lítið seinka ferlinu eins og kemur fram í bókuninni sem hér til umfjöllunar, og þess vegna þetta lagt fram með því móti. Og ef að Þröstur ósáttur við niðurstöðu þá hvet ég hann til að nýta rétt síns og leita álits ráðuneytisins. Takk fyrir. Fleiri sem vilja kveðja sér ljós? Já, Ásrún, hún ekki með nafni hérna. Það er eftirnafni bara. Ásrún Mjöll Stefánsdóttir, Fljótsvæð, 17. Og ég vel þá forseta afgjörstjórn fundarins. Já, frú forseti og ágæta sveitarstjórnarfólk. Já, það er kannski ágætt og leiðilegt sé þetta mál, ágætt að koma upp snemma. Þannig að við getum tekið umræðuna snemma á þessu kjörtímabili. En þá kannski bara svona árétta þessar spurningar sem ég hef. Er það þá rétt skilið hjá mér af sveitarstjórnarfulltrúa Berglindi að meirihlutinn hafi ekki fengið þetta álit fyrir bara í gærkvöldi? Og hverjar eru ástæður þess að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur fékk ekki að vita af þessu mati fyrir í gær þegar lá fyrir það átti að framkvæma slíkt mat? Og svo kannski bara loka spurningin fyrir framhaldið af vinnunni hérna, og ég beini henni kannski bara til sveitarstjóra. Hvort að sé venjan að leita lögfræðiálit sem greitt sérstaklega fyrir fremur en að leita til sambands sveitarfélaga, bara hvernig þetta hefur verið gert. Takk. Helgi Linur var búin að rétta upp hönd og undan. Helgi Linur Ásmundsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel að honum kemur síðan Björn Ingimarsson sveitarstjóri. Þetta nú svona mestu komið fram sem ég ætla að segja. Forsetið hringdi í okkur oddvitana í gærkvöldi til að segja okkur frá þessu máli. Eins og ég skildi hana þá var það ákvörðun sveitarstjóra að leita til lögfræðings sveitarfélagsins þetta mál. Þannig að árétta spurningu Ásrúnar, af hverju? Í öðru lagi, af hverju var ekki rætt við Þröst? Af hverju ég meina þetta hann hlýtur að vilja líka fá úr því sporið hvort hann sé vanhæfur. Ekki vill hann taka þátt í umræðu hér eða ógilda afgreiðslu sveitarstjórnar. Þannig að hann hlýtur að vera með í liðinu. Af hverju eru að skipta þessu svona lið? Af hverju, ég bara stór orð, Berglind, já, það eru alveg höfðu stóru orð uppi. Það er alveg fullkomlega eðlilegt. Það er alveg fullkomlega eðlilegt að við höfum stóru orð uppi þetta. Þetta er bara þó að mönnum gangi gott eitt til, þá er það bara léleg framkvæmd. Þeir eru með þetta á 50-daginn. Ákvörðunin er tekin fyrir hálfu mánuði eða eitthvað. Þröstur heyrir á þessu gærmorgun. Hvers vinnubröð er þetta? Takk. Helgi Linur Ásmundsson hefur lokið máli sínu. Björn Ingimarsson sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Já, forseti, gott fundarfólk. Það er nú spurning sveitarstjórnarfulltrúar Ásrúnar Njallar varðandi það hvers vegna lögfræðingur sveitarfélagsins er nýttur þetta. Það er í rauninni bara almennt höfum við, ef það er svona eitthvað álitamál, þá höfum við leitað þangað. Og þannig að það er svo sem ekkert nýtt. Við höfum
ákveðnum tilvikum höfum við líka leitað til í rauninni sambandsins. Það hefur aðalega snúið að kjaramálum sem við höfum snúið okkur þangað, bara svo því sé komið framfæri. En við höfum nýtt lögfræðing sveitarfélagsins yfirleitt í mál svipuðum þessu. Þetta svo sem ekkert í fyrsta skipti sem að mál bara svipa þessu. Það kannski fyrsta skipti sem ég man til að við höfum leitað til lögfræðings vegna þessa. Og það, ég get bara alveg svo ég skýri í rauninni þann feril allan eins og ég upplifði hann, þá berst það til mín að það sé umræða þetta mál og vangaveltur þetta, hvort að þarna sé ekki vanhæfaræða. Þannig að ég varpaði þá fram, þá ekki bara rétt að þið fá á því álit, og eftir ég hafði kynnt það álit fyrir meirihluta, svo að það séu bara sagt, ég kynnti það fyrir meirihluta, þá var mér falið að ræða þetta við sveitarstjórnarfulltrúa Þröst Jónsson. Ég reyndi að ná sambandi eða sem hringdi á mánudag og mikið miður að við skildum ekki hafa náð að heyrast fyrir en í gærmorgun. En ef Þröstur skoðar símann sinn þá sér hann örugglega símhringingu frá sveitarfélaginu. En auðvitað hefði verið gott að geta náð samtalinu fyrir. Þar vorum við náttúrulega að ræða og þar sem maður vildi bara koma á framfæri var þetta og einmitt líka koma þá á framfæri þessu áliti til Þrastar og við tókum síðan umræðu eins og við komum fram hjá forseta þar sem menn ræddu þetta. En þetta ekki í fyrsta skipti sem að það í rauninni, það eru þó nokkur dæmi það að sveitarstjórnarfulltrúar eða fulltrúar í nefndum og ráðum sveitarfélagsins eða þess sveitarfélags sem við gera til áður, Fljótsdalshéraðs, hefur vikið af fundum vegna náinna fjölskyldutengsla. Það hefur verið bara nokkuð algengt og það hefur ekki alltaf verið þannig að viðkomandi, og það bara ekki þannig að viðkomandi veki athygli á því, heldur hefur það líka verið og alveg verið dæmi það að það hafa verið aðrir fulltrúar sem hafa ekki athygli á þessu. Sumum tilvikum hefur verið kosið þetta. Í einhverjum tilvikum hafa menn verið talið vanhæfi augljóst og hefur ekki verið kosið þetta. En þetta hefur alls ekki verið óalgengt. Og snýst, og ég tek undir það sem hefur komið hér hjá öðrum fulltrúum að þetta snýst náttúrulega alls ekki á í raun ekki að beinast að einstaklingi, heldur snýst það bara akkurat þetta. Þarna eru náin fjölskyldutengsl, menn eru ekki að tala hagsmunatengsl. Þannig að eins og ég hef bara skilið þetta álit. En ég vona allavega að þetta skýri eða svari svona allavega hluta þessu spurningum. Og ég get alveg viðurkennt að maður hefur svo sem komið að ánægjulegri málum, en þetta allan að sæna baka þetta. Takk. Fleiri hafa ekki. Eyþór Stefánsson, spyr svo vel. Frú forseti, ég að spara tilhenga mér það að stuðla svo flotta. Ég ætla að tilhenga mér það og aðri fundargestir, fólk. Auðvitað veit ég að ég held ekki, ég ekki með svo þykk samsærisgleru á nefinu að ég haldi að fólk sé að gangi eitthvað vont til, en mér finnst bara það sem mér finnst gagnrýni verðast eru vinnubrögðin við þetta, því að eins og ég segi lögfræðiálitið liggur fyrir 5. daginn í síðustu viku, síðan þá hafa oddvitar hist,
meiri hlutin hinst, minni hlutin hinst og svo er þetta á þriðjudagsmorgni. Það er það sem mér þykir gagnrýni verðast í þessu og ég þykist alveg vita að sé það svo að Þröstur Jónsson sé metinn vanhæfur í þessu, þá vilji hann sjálfur ganga svo hlutina að það sé ekki að fara trufla málið. En sko, já, svo líka það er verið að fara að biðja okkur hérna sem sveitarstjórnarfulltrúa það að taka núna ákvörðun sem byggir á lögfræðiáliti sem við fáum að sjá í fyrsta skipti og að vita af tilvist þess í fyrsta skipti eftir 8 í gærkvöldi. Og hér eru menn að segja þetta er bara svo mikilvægt, við verðum að fylgja lögum. Þetta er 20. greinin sem ber á vanhæfi. En skoðum 15. grein sömu laga. Fundarboð skal bera sveitarstjórnarmönnum ekki síður en 2 sólarhringum fyrir fund. Það er 1. málsgrein 15. greinar og í 2. málsgrein stendur fundarboði skal fylgja dagskrá fundarins og þau gögn sem eru nauðsynleg til að sveitarstjórnarmenn geta tekið upplýsta afstöðu til mála sem þar eru tilgreind. Ok, við fengum að sjá þetta í gærkvöldi. Þannig að ég er nú bara að velti hreinlega upp hvort það sé þó ekki bara réttast að fresta þessum liðum sem að þessu snúa þar sem að gögn lágu ekki fyrir lögum samkvæmt til að taka þessu ákvörðun. En ég ætla bara að segja aftur, sko, ég hafði náttúrulega ekki tíma til þess að lesa þetta lögfræðiálit í þaula, staf fyrir staf, en mér fannst það ekki afdráttarlaust. Þar er sagt orða eins og það eru líkur til eða mér finnst það bara því miður ekki hljóma afdráttarlaust. Og svo bara ef maður velti fyrir sér stóra samhenginu, við erum að tala hérna hvernig við viljum að byggð þróist á Egilsstöðum og málsgreinin sem vitnað er í 20. greininni í þessu lögfræðiáliti er sú hérna með öðrum tilvikum að samkvæmt 1. málsgrein ber sveitarstjórnarmanni nefndarfulltrúa starfsmanni sveitarfélags að víkja sæti við meðferð og afgreiðslu máls þegar það varðar hann eða nána venslamenn hans svo sérstaklega að almennt má ætti að vilja afstæða hans mótist að einhverju leyti þar af. Og við erum að velta fyrir okkur norður og suður leið hérna inni. Er það hjá einhverjum, hver hugsar það að hérna leið og hann heyrir það mál? Já, þetta er mál sem snertir, ég ætla bara að leyfa mér að segja hann annað, þetta mál sem snertir Gunnar Jónsson svo sérstaklega að allir hans ættingjar og venslamenn séu þar af leiðandi óhæfir til þess að fjalla hvar hvernig við viljum byggja upp Egilsstaði, því að ef að svo er, þá er bara mjög snúið fyrir þá sem að eiga einhvers konar venslatengsl við Egilsstaðaættina að taka þátt í að móta sitt samfélag. En þetta hefur nú ekkert alltaf þvælst fyrir. Téður venslamaður hefur nú já, ég ætla ekki að fara á þessu braut, en já, þessi tengsl fólks við Egilsstaðabýli hafa allavega ekkert alltaf verið að þvælast fyrir fólki. Kannski er orðið tímabært að það fara að gera það, en og bara varðandi líka ef við bara veltum aðeins fyrir okkur málunum sem eru uppi í dag, nákvæmlega, það er ekki verið að taka neina ákvörðun. Ég sé ekki að þetta sé eitthvað sértækara núna í dag heldur en hefur verið undanfarin 2 ár. Ég geri það eiginlega tillögu minni að þessu máli verði frestað þangað til að þetta liggur fyrir. Og það sé þó bara hægt að fá það skýrt fram hvort að Þröstur Jónsson sé vanhæfur eða ekki. Því að gögn þar
hef ég ekki séð, í það minnst ekki í nógu langan tíma til þess að ég geti verið sannfærður um það á þessum tímapunkti. Og ég verð að greiða atkvæði samkvæmt minni sannfæringu. Og ég veit ekki alveg hver hún nákvæmlega núna, en það kemur ljós eftir. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu og mælendaskrá var Þröstur Jónsson og honum loknum Ívar Karl Hafleðsson. Gjörðu svo vel, Þröstur. Nú tala mín sem ég ætlaði að lesa upp úr hann, hvað er það? Frú forseti, það eru fundarmenn. Fyrst hérna, ég ætla að leiðrétta hérna eitt sem ágætur sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson sagði hérna. Hann sagði að ég hefði einhvern tímann varðandi þetta leiðavalsmáls leiðið eins og púkanum á fjórspítan. Það er ekki rétt, ég hef örugglega notað þetta orðtæki í einhverju öðru sambandi, þannig að ég bara veit í skilning að Eyþór misminnir þarna þetta. Ég hef oft hins vegar sagt að mér liði eins og loka lögviðarsinni milli meiri hluta og minni hluta sem er þessu máli óviðkomandi. Þetta er nú eiginlega svo mikið hérna að ég veit ekki eiginlega hvar ég á að byrja en þvílíkur stormur í vatnsglasi. Og sko ef þetta á að ganga eftir þá held ég að þurfa að fjölga starfsfólki í innanríkisráðuneytinu til þess að hérna bara kveða upp úr fyrir Múlaþings eða svona mál koma upp úr vegna þess að þetta á bara nánast við þá svona tengsl meira og minna allstaðar. Og réttilega benti sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson á hér áðan að í lögunum stendur svo sérstaklega að afstafa mótist. Það er ekkert svo sérstaklega í þessu máli. Og lögfræðingur minn sem er nú öllum hnútum kunnur í þessum sveitarstjórnarlögum heldur betur og bara með fullri virðingu fyrir lögfræðingi sveitarfélagsins í þessu máli þá til hann verulega betur að sér komin í þessum málum. Hann segir að þetta sé stormur í vatnsglasi og að það beri að túlka þessi lög þröngt. Vegna þess að ef þau væru ekki túlkuð þröngt, þá væri þetta bara upp á borði í öllum málum. Í þessu litla samfélagi okkar. Tímasetningarnar að þessu vekja mikla furðu mína og umhugsun. Þetta mál er búið að vera síðan ég byrjaði sveitarstjórn 2020 upp á borði. Það er búið að koma inn hjá umhverfis- og framkvæmdaráði, það er búið að koma inn hjá byggðaráði og sveitarstjórn þar sem ég hef setið í hvoru tveggja. Og ég hef tekið til máls og rætt það og enginn gert athugasemd við svo kallað vanhæfni. Allt í einu núna, 2 ára seinna, þá dúkkar þetta upp. Og ég ætla nú reyndar að upplýsa það að þetta snýst ekki eingöngu hugsanlegt vanhæfi mitt heldur vanhæfi varafulltrúa M-listans í umhverfis- og framkvæmdaráði sem vissulega er bróðir minn. Þannig að það er fleira sem hangir á þessari ágætu spýtu og allar þessar tímasetningar og þessi framgangur að sko vinna hér eitthvað lögfræðiálit áður en þetta er einu sinni nefnt við mig er náttúrulega fyrir neðan allar hellur og ég bara spyr hvað er í gangi og því miður sko það laumast að manni svona sko og maður reynir að berja þetta niður vegna það er bara leiðinlegt að þurfa að fara að hugsa. Er þetta einhvern spillingamáli þetta? Hvað er í gangi? Og ég bara ætla að þakka Helga Hlein fyrir að vera sveitarstjórnarfulltrúa fyrir að vera reiður fyrir mín hönd. Ég var reiður í gærmorgun, ég sat á þeirri reiði en hún hefur nú sjartnað sko og í dag sko finnst mér þetta mál eiginlega bara hálf hjákátlegt. En ok, greiðum þetta atkvæði og látum þetta fara sína leið, gott og vel.
En það þá ljóst að eins og sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson sagði hér, að hér búið að opna mikla ormagrifi. Ekki síst aftur í fortíðina. Þannig að það er alveg ljóst. Svo ætla ég bara að minna á það að sem að lögfræðingur minn tjáði mér í gær, að það er talandi glæp í þessu samhengi, þá það stærri glæpur að kjósa þann út af sem hugsanlega vanhæfur en það ekki heldur en hið gagnstæða. Og það mjög eðlilegt vegna þess að þetta snýst eitt grundvallar prinsip í okkar þjóðfélagi sem lýðræði. Lýðræði byggist á því að það ekki stungið tappa upp í fólk. Það ekki þagga niður í fólki. Því miður fara að bera mjög mikið á því í öllu stjórnarfari á Vesturlöndum og ekki að síst hér á Íslandi. Og ég veit ekki hvort þetta að kristallast hér. Að það aðferðin. Og það náttúrulega alveg ljóst að ég, þú veist, þetta mitt hjartansmál, þetta leiðaval. Og ef ég tekin úr sambandi við það hér af sveitarstjórn, þá spyr ég líka vegna þess að þessi blessaða staður hér, góði fallegi staður, hann nú þannig staðsettur, hann staðsettur inn í þessari Egilsstaðja, hún umlykur nánast þennan stað. Þannig að önnur mál, deiliskipulegt mál og önnur, þar sem að þessi jörð kemur eitthvað við, lóðir undir reisivirki og svo framvegis. Ég væntanlega vanhæfur þá, hugsanlega, í öllu þessu. Og ég bara að spyrja mig það. Hvað ég að gera í sveitarstjórn? Ég má þá bara ekki vera í sveitarstjórn. Og ég þarf þá, ef að þetta heldur svona áfram, að spyrja mig þeirra spurningar. Hvort ég hverfi bara ekki til annarra starfa. Og ég veit það ekki, hvort maður bara, þetta svo vitlega, sko, þú veist, ég bara vitleysgangin, þá bara ætla ég bara að segja þetta, kannski ætla maður bara að segja eins og Napóleon frændi, sko, því að hafa frið þegar stríð í boði. Þetta ótrúlega, maður, bara takk fyrir. Þröstur Jónsson hefur lokið máli sinu, Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi, vill taka þetta máls. Það eru forseti og það eru fundarmenn. Þetta ekki kannski það mál sem ég sá fyrir mér að halda minna fyrstu ræði hérna fyrir sveitarstjórn. Þetta ekki kannski, þetta ekkert auðvelt. Kannski í grunninn snýst þetta á hæfinu, vissulega kannski hér að með gagnrýnt hverjir vann lögfræðiálitið, hvaða tímasetningar voru. En það var alveg ljóst að þegar kemur að hæfi, þá eru ættartengskrálega tilgreind í lögunum og það ljóst að þessi ákvörðun, það sem við viljum gera, við viljum standa okkur vel, við viljum ekki að það verði farið að höggva í þessi ákvörðun eftir á. Og þess vegna þetta bara ekkert auðvelt því að það alveg ljóst að þetta kannski lögfræðið ekki alveg skýrt, menn ekki sammála, en hvernig það að höggva þann út, hvað rauninni rétt, ekkert auðvelt. Við getum ekki fengið álit á þess að þetta verði hreinlega kært, þetta er alltaf flókið. Ég held að það sé ljóst að við viljum hafa þetta, en ættartengslin náttúrulega dálítið þétt. Þetta ekki eins og þetta séu fjarskýldar ættingjar. Þetta snýst að þessi fulltrúar, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, sem sveitarstjórnarfulltrúi, og svo það bróðir hans, Sveinn Jónsson, sem var þá vara áheyrnarfulltrúi í umhverfisframkvæmdanefnd. Auðvitað kannski kom þetta dálítið fram að því nú vorum við að fara úr ákveðnum kynningarferli á málum, þar sem við höfum verið að fjalla almennt málin yfir í ákveðið afgreiðsluferli. Og þá kemur bara það, ef maður ætlar að fara að afgreiða mál, þá þurfum við að vera hæfir taka þátt. Hér tala maður stundum að það kannski má vera hann sé vanhæfur. Ég held maður vera átt að hvað maður að segja. Ef það liggur einhver vafi á því, þá allar ákvörðunum, ef hann tekur þátt í ákvörðunum, þá þær mögulega ekki gildar. Og það þá bara ákvörðun sem við þurfum að velta fyrir hvað gæti þýtt. En ég segi ekki, ég væri mjög til að Þröstur Jónsson gæti hérna verið. En þetta bara sérstaklega eftir að við höfum lesið álitið, það erfitt fyrir okkur annað en að bera þetta upp, þannig að við kjósum þetta. Og vonandi kemur það bara út að hann sé hæfur. Þá verður það að geta haldið hérna áfram. Þetta ekkert. En ef hans verður við höldum bara áfram ferlinu, þá getum við lent í hinn áttinni að ákvörðun verði eftir að kæra. Það kannski sleppur bara, kannski ekki. En það getur líka þýtt að ákvörðun tæki ekki gildi. Ekki neitt. Það eitthvað verkfæri sem við sem nýju í þessu, erum ekkert alveg spennt fyrir. Og það horfa dálítið í bakgrunnsspegilinn hvernig þetta var og eitthvað svona, það kannski við erum frekar að horfa fram á þau.
reyna að gera þetta þannig að við séum þá sátt við þetta. Og þetta kannski snýst það sko, þetta meir en bara einhver lítið sko. Það eitt að fjalla mál vina sinna eða annað, en þetta bara sér tilgreint í lögunum varðandi ættatengsl. Alveg svo menn eru að tala kjörstjórn og annað, þar var farið mann í annan og þriðja lið. Við erum ekki að fara það langt. En ég vona bara að menn bara hugsa aðeins svona, bara þeir eru beðnandi, þetta ekkert eitthvað skemmtilegt og þetta ekkert þungt á okkur. Það alveg ástæða fyrir að menn fóru ekki með þetta álit og böðu þetta út, við erum búin að vera tölvöldum tíma, fyrst alveg að reyna að ná einhverju samtali og líka bara hugsa hvert viljum fara með þetta, því við viljum auðvitað frekar vinna þetta saman heldur en í einhverju stríði sko. En við viljum samt, því að það auðvitað þannig að menn yfirleitt sjálfur vekja athygli og mögulegu vanhæfi. Annarkvort bara víkja menn að telja sig augljóstum eins og vanhæfir, en hérna kannski komið það sem bara ekki sammála. Og það ekki neinn þægileg leið til þess að kljúfa það að menn séu ekki sammála, annarkvort þá kjósu vanhæfi og menn, ef það samþykkt, þá áfrýjar mann þeir og fá það úr því skorið, eða þá eins og þeir, við ákveðum það bara, við tökum bara á þannig að sé ekki vanhæfur og höldum ánum áfram inn í afgreiðslunni og sjáum svo til hvort að menn að kæra þetta. Takk. Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Mælendaskrá nú tæmd undir því sem hér til umræðu sem mögulegt vanhæfi sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar. Forseti vill árétta að varðandi fundargögn, almennt varðandi fundargögn má telja að því ber að fylgja að senda þau á skilgreindu tíma. Hins vegar þannig með vanhæfi og lög og reglur og sveitarstjórnarfulltrúar að sjálfsögðu allir vera upplýstir lög og reglur sem gilda sveitarstjórn og mögulegt vanhæfi getur komið upp á fundum og það ekki endilega undirbúið, ekki alltaf fyrir séð og því eigum við öll alltaf að vera upplýst lagaumhverfi vanhæfi af því það getur alltaf undir einstaka liðum komið upp ófyrirséð vanhæfi sem við áttum okkur ekki á eins og Ásrún bendir á áðan að við getum kannski ekki verið vitað öll mögulega ættartengsl eða tengsl við mál og menn. Egill Þór Stefánsson sveitarstjórnarfulltrúi lagði til frestun á máli þessu og ég hyggst taka það til afgreiðslu áður en ég tek fyrir okkar afgreiðslu á mögulegu vanhæfi Þrastar Jónssonar og ég ætla því að bera upp tillögu Egils Þórs Stefánssonar þeir sem eru hlynntir því að fresta afgreiðslu málsins rétt upp hönd. 2, 4, 6. Þeir sem eru á móti. Það enginn á móti og því afgreiðslu málsins frestað. Við förum þá í næsta lið sem skýrslur heimastjórna. Þá förum við yfir skýrslur heimastjórn og við skulum taka heimastjórnin. Nei, hún með frestað. Já. Við skulum hafa þann háttinn á eins og var í fyrri sveitarstjórn og við skulum taka heimastjórnirnar eftir stafrófsröð og við byrjum þá á skýrslu formanns heimastjórnar Borgarfjarðar. Gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað fundarfólk. Það svo langt frá síðast sveitarstjórnarfundi að ég man ekkert hvað við erum búin að halda marga fundi síðan síðast. Það allavega einn síðan að ný sveitarstjórn tók við. En síðan frá síðasta sveitarstjórnarfundi þá höfum við fundað með fulltrúum frá byggðastofnun þar sem við vorum að ræða byggðakvótamál. Við höfum líka fundað með einhverjum einum menn sem ég man ekki í svipinn hver en ég segi frá því þegar það kemur til mín á eftir. En við vorum með 6 mál á dagskrá á síðasta fundi heimastjórnar og ég ætlaði bara svona að fara í svipinn yfir þau. Við vorum að taka breytingu á rekstrarlögum Blábjörgu vegna þess að þar búið að opna 7. barinn á Borgarfirði
geri aðrir 120 manna bæir betur. Svo tókum við fyrir strandveiðarnar sem ég fór yfir hérna áðan. Svo komið upp mál sem snýr að Hafnarhúsinu. Komu rekstraraðilarnir á annar hæðinni og fóru yfir því að það ýmsar áskoranir sem hafa verið vegna þess að ef þið munið eftir því að þá kom brim hjá okkur í vetur sem að skóflaði burtu salernisaðstöðunni í höfninni sem að var frístandandi og það endaði í höfninni og var ákveðið að setja það ekki upp aftur heldur að hafa Hafnarhúsið opið og þar kæmust menn þá í salerni en þetta hefur aðeins aukið það sem rekstraraðilarnir þurfa að gera samkvæmt samningum þegar þeir eru farnir að þurfa að sjá salerni á sólarhringsbasis. Þannig að það þarf að svona gera ákveðnar ráðstafanir varðandi það hvernig sveitarfélagið ætlar að standa því í samvinnu við þau og þessu var Jóni Þórðarsyni falið að koma í viðeigandi farveg en ég svona svo ég opinberi bara hvað mér finnst sem að þarf ekki að endurspegla vilja heimastjórnar allar að það sé þá bara eðlilegt að sé gert einhvers konar sambærileg samningar og eru til dæmis í Faktorshúsinu á Djúpavogi eða eitthvað svoleiðis. Svo tókum við samt fyrir starfsemi grunnskólans á Borgarfirði 2022-2023. Þeir komu á fundur okkar Helga Guðmundsdóttir og Sigurbjörg Hvönn Kristjánsdóttir. Ég veit ekki alveg hvað rétt að titla þær eru báðar hræðslustjórar, önnur að hætta og hinn að taka við eða tekið við og Anna Birna Einarsdóttir skólastjóri og þetta kom til, þessi fundur kom til vegna bréfs sem að barst til heimastjórnar ákveðna hagræðingu í grunnskólanum, ég veit ekki alveg hvað ég var að fara djúpt í þetta sem að hugnaðist okkur ekki og snýr að því að mötuneytið ætti að vera inn í skólanum og ekki Fjarðarborg og eitthvað svona en þær komu og það voru allir, ég ætla að leyfa mér að segja hjartalega sammála því að þetta hefði ekki verið góð hugmynd. En hins vegar ætla ég að segja að þetta í annað skiptið sem að við heimastjórn Borgarfjarðar boðar fólk á fund og það mætir í persónu. Annað skiptið núna á næstu 3 árum og maður höfðu að spyrja sig hvort það sé lengra á Borgarfjörð frá Egilsstöðum heldur en til Egilsstaða frá Borgarfirði. Svo mál sem að snýr að Fjarðarborgarverkefninu, samfélagsmiðstöðin Fjarðarborg snýr að efri hæðinni og þar svo bregðast krosstré sem önnur tré, þar voru uppi skiptarskoðanir í heimastjórn Borgarfjarðar og það vantaði svör við ýmsum spurningum sem þar kom upp en við frestuðum því máli og ætlum að halda auka fund málið næstkomandi mánudag. Ég held ég hafi þetta bara ekkert lengra. Hann kom ekki til mín hvaða fundi ég að gleyma, ég segi bara seinna. Kæra spyrt, takk fyrir þetta. Formaður heimastjórnar á Borgarfirði, Eyþór Stefánsson. Þá komið að skýrslu heimastjórnar Djúpavogs og ég býð formann velkomin í pontu, Guðný Lára Guðrúnardóttir, gjörðu svo vel. Frú forseti og aðrir fundargestir. Við fundum fimmtudaginn 23. júní og það voru 15 mál á dagskrá. Það var margt var bara afgreiðsla, bara svona lög og reglur um heimastjórnir og
Annað mál á dagskrá var ósk umsókn vegna strenglagningu Hamarsleirur. Ég vildi hafa það inni að mikilvægt væri að fara verður eftir fyrirmælum Minjastofnunar, bara aðalega vegna þess að þessi skýrsla var greinagóð og það sem kom fram í henni var bara að það væri ekkert sem stæði í vegi fyrir því að þessi framkvæmd myndi bara fara á stað, og fórum aðeins í gegnum fjallaskilamálin, tókum fyrir fundartíma og fórum svo í menningarstyrk SSA til Jaðarbyggða árið 2022, þar sem sérstakt fjármagn ætlaði í menningarverkefni og í svoköllu Jaðarverkefni, og þar sem að á sitthvoru svæðinu áætlað árlega 500.000 krónur. Við lögðum til að nýta fjármagni til að fá vegglistaverk á vegginn við bryggjuna. Þess vegna þessi veggur sýnilegur öllum sem koma inn á Djúpavog og bara óbúslega svona ljótur. Mér fannst þetta bara virkilega góð hugmynd. Þannig að við bókuðum að heimastjórn líst vel á hugmyndina og fölum verkefnisstjóra menningarmála að vinna verkefni áfram hvað á að koma á annan vegg og hvernig það verður. Fórum aðeins yfir vindorkuna í Múlaþingi, þar sem við komumst að því að okkur fannst svona lítil tækifæri felast í vindorku á Djúpavogi, bara með tilliti til hvað svæðið strengt þarna og þeirra gagna sem komu á fundinum daginn. Fórum yfir tilnefningu í stjórn Ríkharðshúss og stjórn Styrktarsjóðs Snorra Gíslasonar. Þar sitja bara áfram þeir sem voru fyrir, sem voru viljugir til að sitja áfram í því. Styrktarsjóður Snorra Gíslasonar, ég veit ekki hvort að allir viti nákvæmlega hvað það gerir, en þetta bara svona að gefa styrki til framhaldsnáms þeirra sem á Djúpavogi og gæti nýst í byggðarlaginu. Svo fórum við yfir slit á félagi Kvennasmiðjarnar EHF og við höfum uppi bara einhver hugmynd það að láta þá fjármuni sem renna úr þeim slitum sem eru í því félagi til að bæta öryggi gangandi vegfarenda á Djúpavogi, og fannst það bara svona nokkuð gott svona í ljósi atburða að því verði svona ákveðin að það verði ýtt áfram, að það vantar mikið upp á gangstéttir og annað á Djúpavogi. Athafnalóður á Djúpavogi var 10. liðurinn hjá okkur, þar sem að við bara heimastjórn furðar sig á seinagangi við vinnuna og bendir á fyrsta bókun heimastjórnar skipulagsvinna á þessu svæði síðan 4.1. Svo kemur aðbúnaður gangandi vegfarenda á Djúpavogi, þar sem við fórum basically mjög svipað á 9. lið, þar sem að það þarf úrbætur í öryggismálum gangandi vegfarenda á Djúpavogi. Það leikur fyrir og Djúpavogsbúar mjög samhentir í að ýta því aðeins áfram. 12. liðurinn var umsögn framkvæmdarleyfi Gleðvík og lagnir í sjó. Ég vildi setja inn þarna að heimastjórn árétta að ekki hefja framkvæmdir fyrr en umsagnir allra aðila hafi borist og að framkvæmdarleyfi hefur verið gefið út af skipulagsfulltrúa, þar sem að það hefur ekki alveg gengið þannig undanfarið farin ár og fólk, það hafa farið oft í framkvæmdir þarna bara án leyfa og án annarra gagna, en svo fórum við bara út í það að heimastjórn vill boða Heiðdísi Hólm á fund í ágúst til að fara yfir stöðu Sittarslóð og framtíð þess á Djúpavogi.
Svo var fundi slitið 14:30. Takk fyrir. Við þökkum Guðný Láru Guðnadóttur kærlega fyrir skýrslu heimastjórnar á Djúpavogi. Fyrir fundinum liggur ekki nein fundagerð frá heimastjórn Fljótsdalshéraðs, þannig að við vindum okkur þá í heimastjórn Seyðisfjarðar. Þar erum við með 2 fundagerðir. Björg Einarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi í Þjórsá. Já, forseti og gott fundarfólk. Fyrsti fundur nýrrar heimastjórnar var haldinn 23. júní, 24. fundur heimastjórnar í Seyðisfirði sem sagt. Og þar voru 12 mál á dagskrá og nokkur þeirra talsvert umfangsmikil. Heimastjórn fékk inn á fundinn safnstjóra Tækniminjasafns Austurlands sem kynntu framtíðaráform safnsins varðandi uppbyggingu eftir skriðuföll. Að auki lá svo fyrir heimastjórn erindi frá Tækniminjasafninu þar sem óskað var eftir heimild til að koma fyrir upplýsingavörðum viðsvegar um bæinn. Vel var tekið í það erindi og samþykkt að vörðunum yrði komið fyrir á þeim stöðum sem óskað var eftir, en með fyrirvara um endurskoðun ef þörf krefur vegna annarra skipulagsmála. Meðal annars óskaði safnið eftir bílastæðum við Hafnargötu 28 sem heimastjórn samþykkti fyrir sitt leyti en vísaði þeim hluta erindisins til afgreiðslu hjá umhverfis- og framkvæmdaráði. Til heimastjórnar var svo vísað erindi frá umhverfis- og framkvæmdaráði boltum Klífuleiða í Seyðisfirði sem heimastjórn samþykkti fyrir sitt leyti en vill minna á að svæðið á náttúruminjaskrá fyrir sérstæðan gróður og menningarminjar að það sé haft í huga við framkvæmd. Fyrir heimastjórn lá einnig að taka afstöðu til framlengingar stöðuleyfis vegna verkefnisins Stýrishús brú við Austurveg. Eftir yfirlegu sá heimastjórn ekki grundvöll fyrir framlengingu á stöðuleyfi fyrir kíósk 108 sem í umsókninni skilgreint sem fjölnotarými, gjörningaverk og skúlptúr, vettvangur fyrir list, matarvagn og menningarverslun. Umsókn heimastjórnar er neikvæð gagnvart stöðuleyfinu sem beðið var afstöðu til vegna þess að heimastjórn sér ekki forsendur fyrir því að veita framlengingu á stöðuleyfi á þessum stað sem upphaflega var veitt til 1 árs með tilliti til starfseminnar sem þarna er ætlað að fara fram. Já, drög að niðurstöðu vindorkugreiningar var vísað til heimastjórnar til umfjöllunar og umsagnar. Heimastjórnin kynnti sér drögin og telur næsta skref vera að upplýsa íbúa Múlaþings fyrirætlanir í þessum málum, álitlegar staðsetningar og fleira. Einnig var óskað eftir umsókn heimastjórnin Seyðisfjarðar umhverfismatsskýrslu Fjarðarheiðarganga sem heimastjórn fagnar að skýrslan sé komin út. Það lágu svo fyrir tilnefningar í stjórn Tækniminjasafns Austurlands, Skaftfells og verkefnastjórn eða hvatasjóð Seyðisfjarðar en afgreiðslu allra 3 liðanna var frestað til næsta fundar. Já, fleira var það ekki á þessum fyrsta fundi. Takk. Við þakkum Björgu Einarsdóttur fyrir formanni heimastjórn Seyðisfirði og þó það hafi ekki verið fundir við heimastjórn Fljótsdalshéraðs er kannski rétt að bjóða formanni heimastjórnar Fljótsdalshéraðs að koma og halda skýrslu. Þótt ég hafi sagt annað áðan dreg ég þá tilbaka. Vilhjálmur Jónsson, formaður heimastjórnar Fljótsdalshéraðs, Skjólsfjörð. Forseti og gott fundarfólk. Heimastjórn Fljótsdalshéraðs hefur haldið 1 fund frá síðasta fundi sveitarstjórnar þann 3. júní og var fundurinn 27. júní. 11 mál voru til umfjöllunar á fundinum. Fyrir fundinum lá beiðni að veita umsögnum umhverfismats skýrslu vegna Fjarðarheiðarganga. Heimastjórnin fjallaði skýrsluna en meginefni hennar er umfjöllun umhverfisáhrif af nýjum Fjarðarheiðargöngum og tilheyrandi vegtengingum og þeim valkostum sem þar koma helst til greina. Í skýrslunni kemur fram að tilgangur framkvæmdanna er að bæta samgöngur á Austurlandi og hafa þar með jákvæð áhrif á samfélagið. Hafa mat heimastjórnar að í skýrslunni séu áhrifum á byggð og atvinnulífi í Múlaþingi, einkum á Seyðisfirði, gerði viðunandi skil og séu í heild velunnin. Jafnframt telur heimastjórnin að áhrif á umhverfi séu metin með fullnægjandi hætti. Heimastjórnin ítrekkaði í umsögninni mikilvægi þess að horfa til náttúruverndarsjónarmiða varðandi framkvæmdina alla leiðarval, efnislosun og frágang beggja vegna ganganna
einkum áhrif á gróðurfar, fugla og dýralíf og leggur áherslu á mikilvægi vandaðra mótvægisaðgerða vegna neikvæðra áhrifa og framkvæmdan á vistkerfi og dýralíf óháð endanlegu leiðarvali. Það er mat heimastjórnar Fljótsdalshéraðs að umfjöllun og vægi einstakra þátta sé fullnægjandi í skýrslunni og gefi góða mynd af viðfangsefninu. Heimastjórnin telur mikilvægt að horfa til allra þátta við val á leiðum og útfærslum framkvæmdarinnar með það að markmiði að lágmarka áhrif og álag á náttúru svæðisins, lágmarka mengun við framkvæmdir og á líftíma mannvirkjan og hámarka öryggi vegfarenda og almennings. Það er jafnframt skoðun heimastjórnarinnar að mikilvægt sé að framkvæmdir geti hafist og gengið eftir samkvæmt fyrirliggjandi áætlunum. Og undirlið 4 í dagskrá fundarins lá fyrir erindi vegna umferðar niður Eyjar að Húseyjartorf og þaðan niður á Sand. Og heimastjórnin telur mikilvægt að gæta vel að viðkvæmri náttúru svæðisins en leggur til að fundin verði heppileg leið í samráði við landeigendur og landgræðsluna til að gera veg niður á Sandinn og bílastæði og gera svæðið aðgengilegra almenningi en jafnframt þarf að við hönnun að huga vel að merkingum og öryggismálum með hliðsjón af aðstæðum. Og að öðru leyti vísast til fundargerðarinnar afgreiðslu heimastjórnarinnar á fundinum. Takk fyrir. Við þakkum Vilhjálmi Jónssoni formanns heimastjórnar á Fljótsdalshéraði fyrir sína skýrslu. Þá erum við komin í 17. lið, eða við erum komin í þann lið sem að inniheldur fundargerðir nefnda. Við ætlum að hafa þann háttinn á hér í dag að taka fyrir til umfjöllunar þær fundargerðir sem tilheyra hverju ráði eða nefnd fyrir sig. Þannig að ég legg til að við opnum mælendaskrá fyrir fundargerðir sem lagðar eru fram hér undir lið 17 og 18, byggðarráð Múlaþings, fundargerð 53 og byggðarráð Múlaþings, fundargerð 54. Er einhver sem vill taka til máls undir þeim liðum? Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Ég vil biðja fólk til einföldunar að taka fram í hvora fundargerðin eða vísar til einföldunar á ritun fundarins. Frú forseti, þetta fólk. Það er í, það er 53. fundur byggðarráð Múlaþings sem er 17. liður fundardagskránni. Það er nokkrir fundarliðir. Viltu að ég tiltæki fundarliðina líka, frú forseti, eða það er þess nokkuð? Nei, látum þetta næ. Það er eitt sem ég langar að skjóta að hefði svo sem geta gert það undir hvaða fundargerð sem en það er verið að tala um fundi byggðarráðs. Byggðarráð Múlaþings samþykkir að fastu fundartími byggðarráðs verða 3 dögum 3 í mánuði. Mér langaði bara aðeins að koma á, ég veit ekki hvort ég er einhvers konar gráðsvæði með að tala um þetta hér, en sko ég tel að það hafi verið menn hafi ekki hugsað alveg til enda að vera með fundatíma fastanefndanna alla á þriðjudögum, vegna þess að eins og í byggðarráði þar sem að kemur bara næsti maður að lista inn, hann er í fundi í annarri fastanefnd á sama tíma, en þá kemst hann ekkert inn. Og þetta kemur líka inn á það þegar að menn tilnefna ekki eins og bara þeir sem hafa eftir vill 1 mann í nefnd, eða að þeir megi bara tilnefna 1 varamann í hinum nefndunum. Sem sagt, akkur má bara ekki vera listi bara 1. varamaður, 2. maður, 3. varamaður frá hverju framboði fyrir sig. Þá var alltaf hægt að tryggja að rödd hvers framboðs komist þá á fundin. En ég get bara nefnt dæmi eins og fyrir okkur í L-listanum, þá er sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir aðalmaður í byggðarráði. Ég er númer 2 en ég er á fundi fjölskyldur á sama dag, reyndar ekki á sama tíma en sama dag. Eins ef ég kemst ekki, þá er Ásdís númer 3 hjá okkur og hún er að funda í umhverfis- og framkvæmdaráði á sama tíma og fundur byggðarráðs er. Og það vill svo til að Hildur Þórsdóttir er varamaður Ásdísar í umhverfis- og framkvæmdaráði, þannig ef Ásdís kemst ekki, þá kemst enginn frá L-listanum. Þannig að við þurfum eitthvað, mér finnst við þurfum að slípa þetta eitthvað til. Svo er annað í sömu fundargerð, það er uppbygging Brákar,
ég held mér langi bara að beina fyrirspurn, annarkvort til formanns byggðarráðs eða sveitarstjóra eftir því hver er betur til þess hæfur að svara. Nú er brákað yfirtaka það sem að áður Bæjartún ætlaði sér að gera. Getið aðeins svona upplýst mig bara hvernig stendur á því og bara kannski aðeins að reifa máli fyrir mig, ef þið vildu vera svo væn. Og það eru 2 máli viðbót í þessari fundargerð sem langaði að spyrja út í. Ég veit ekki hvort ég vildi spyrja út í, ég vildi bara svona aðeins nöldrum viðhalda húseignum í Brúarásskóla. Mér finnst svona á þessum tímum sem við lifum eins og staðan er á húsnæðismarkaði að við eigum að þó að standa okkur í því að það húsnæði sem sveitarfélag á sé íbúðarhæft, og ég hef það eftir þokkalegustu heimildum gömlu ábúendur þessar hús að þau séu alls ekki í góðum málum, og þess vegna sakna ég þess að það sé farið í almennilegt viðhald á húseignum sveitarfélagsins í heild. Ég held ég þurfi ekkert að spyrja nánar út í það nema bara mér langar að árétta það bara að þegar er ekki hægt að leigja vegg á Egilsstöðum, þá held ég að sumir væru til í að búa í, þetta er alveg þokkalegustu hús væri þau viðhaldið þó að það sé fjarlægt frá Egilsstöðum. Og síðasta málið þessum fundi, það sé ekki hvað lengi, það er síðasti liðurinn, umsagnarbeiðni og frumvarp til laga stefnumótun byggðaáætlun fyrir árin 2022-2036. Þarna treysti ég því að byggðarráð ætli að koma með alvöru umsögn. Mér finnst það fyrir neðan allar hellur að fyrri umsagnarfrestur þetta mál hafi verið til 8. júní. Ég sá reynda þegar ég voru að skoða málið nánar að hann var lengdur, af því að þá voru menn í kosningum og það var bara eins og menn ætluðu bara sveitarfélögum ekkert að fá að segja neitt byggðaáætlun. En það þarf að vinna í þessu, því að það er alveg óþolandi við aðgerðaáætlun byggðaáætlunar að aðgerð merkt lokið þó henni sé ekkert lokið. Við getum farið inn á netið og skoðað sem þetta aðgerðaáætlun byggðaáætlunar og það er annarkvort merkt lokið eða í vinnslu eða ekki byrjað, eða ég man ekki alveg hvað síðastu flokkur er. Og ég get bara nefnt sem dæmi í þessu, það er eitt mál þarna sem að ég tel okkur öll hérna inni vera hjartalega sammála sem að skal ég ykkur segja, jöfnun á aðstöðumun á millilandaflugvöllum, sem snýr á jöfnun eldsneytiskostnaðar milli flugvalla. Aðgerðin er sagt lokið á heimasíðu stjórnarráðsins. Og af hverju? Jú, aðgerð telst lokið, tillögur verið skildar ráðuneytisins og hafa þær verið gaumgæfðar. Og þá er aðgerðinu lokið. Mér finnst að við sem sveitarfélag og stjórnvald eigum að setja pressu á aðgerð sé ekki lokið fyrir við náðst einhvers konar árangur í þessu. Og ég get nefnt annað dæmi inn í gömlu byggðaáætluninni. Nei, nú er þetta byggðaáætlun, þessi er ekki komin í gagnið. Þar var inni aðgerð sem að fólst í því að greiða niður akstur vegna vinnusóknar. Það var skoðað, komist að það var ekki hægt, aðgerð lokið. Mér finnst þetta algjörlega absúrt fáránlegt. En ég vil að sveitarfélagið leggi í alvöru vinnu við það vegna þess að ég fæ ekki betur séð ég hef reyndar ekki haft tíma til þess að lesa hana niður í kjölinn, en þessi drög að nýrri byggðaáætlun, það er allavega komið út úr aðgerðaáætlun þetta með að jafna eldsneytisverð milli flugvalla. Og þá er þetta bara hvergi í stjórnsýslunni. Þá er ekkert verið að vinna að þessu. Þetta er bara, og ég efast ekki að við séum öll saman það og ég bara treysti því að byggðarráð eða við eða hver sem það verður fari í þetta fullum þunga að hakka í sig byggðaáætlun.
vegna þess að svona það sem er nýtt í byggðaáætlun, svona svo ég setji á mig smá landsbyggðargleraugu, að sko, eða smábæjargleraugu skulum segja, það er sko eitthvað, við ætlum að innvinkla Reykjavíkurborg inn í byggðaáætlun og við ætlum að gera Akureyri að norður slóðamiðstöð eða hvernig það er orðað, og ég tala hans eftir minni. Sko, er þetta það sem okkur finnst almennt að byggðaáætlanir eigi að snúast um? Og þá til dæmis tvær aðgerðir sem ég myndi vilja berjast fyrir með kjafti og klóm fyrir að færa í byggðaáætlun. Það er til dæmis varðandi aðgerðina sem snýr af þrífösu rafmagns, að henni sé nú aðeins breytt, þannig að það megi nú kannski aðeins nýta þegar verið að ljósleiðaravæða, að það sé hægt að þrífasa væða leið. Og svo líka í ljósi umræðuna síðustu daga, hvað bændur hafa það skít. Sko, af hverju, nú er verið að fara í einhvern búið að mynda einhvern hóp og hann búinn að skila af sér hvað við þurfum að gera fyrir bændur til þess að þetta verði nú hægt. Sko, það hefur náttúrulega verið óopinber stefna stjórnvalda á Íslandi sko, frá því ég man að ég fór að hafa skoðun á hlutunum, að það eigi að fækka og stækka sauðfjárbílum á landinu. Og ok, það getur vel verið að mönnum finnist það, en svo koma menn kortir í kosningar og berja sér á brjóst og segja já, við verðum að tryggja fæðuöryggi og svona, en það er lítið oft á tíðin sem fylgir á baki. En gott og vel, nú verður að gera eitthvað. Af hverju þeir eru búið að koma bændum í þá stöðu, það er ómögulegt að lifa af því einu að vera sauðfjárbóndi. Af hverju erum við þó ekki að berjast fyrir því að inn í byggðaáætlun fari til dæmis, af því við vorum að fundi Vegagerðin áðan, eitthvað snjómokstur, að ríkið komi betur að verki varðandi snjómokstur, því að það er búið að gera þessum þjóðfélagshópi sem sagt nú bara verður þessi þjóðfélagshópur að sækja aðra vinnu með og þá verður snjómokstur að vera í lagi, og þetta vil ég bara fá inn í byggðaáætlun og punktur, og þið eru sammála mér. Við þökkum Eyþóri Stefánssyni, sveitarstjórnarfulltrúa fyrir þessi. Bjarni Ingimarsson, sveitarstjóri, beðið orðið og síðan Berglind Harpa Svavarsdóttir. Forseti og gott fundarfólk. Það var nú ágætis yfirferð hjá sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni. Varðandi fundi ráða og nefnda, þá í rauninni þetta alveg réttmætt ábending og þetta til skoðunar, og ég veit að það er tillaga þarna breyttan fundartíma sem ég veit að verður síðan til umfjöllunar hjá viðkomandi ráði sem mér sýnist að muni leysa þetta. Þannig bara svo því sem koma fram þar í. Varðandi þetta með yfirtöku Brákar á verkefnum Bæjartúns, þá þetta í rauninni erindi sem að berst sveitarfélaginu frá Brák það hvort að sveitarfélagi sé samþykkt því að Brák yfirtaki þessi verkefni og vinni þau sem að við lýstum samþykki fyrir. Ástæða þessa var að menn töldu að þetta væri í rauninni eina leiðin til þess að þessi verkefni yrðu að veruleika. Og án þess að það væri svo sem farið eitthvað nánar yfir það með okkur. En þarna voru stjórnir Brákar og Bæjartúns búin að eiga í samskiptum og þetta var þeirra niðurstaða. Og það sem við vorum að horfa til fyrst og erum að horfa til fyrst og fremst það að verkefnunum verði. Og ég sé ekki annað en að ég mun koma svona betur yfir það, fara betur yfir það í skýrslu minni á eftir, en að svo sé að verða. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, góða fundarmenn. Sveitarstjóri Bjarni Ingimarsson hann byrjaði nú að fara yfir svörin og eins og kom vel inn á eins og með fundadagana að það greinilega í ferli sem bara mjög gott út af því að þessar breytingar komu inn af því að við erum að reyna að tefja ekki fyrir framkvæmdum og fleira, og þannig að þetta var í rauninni hugsunin til að kæmist allt fyrir sveitarstjórnarfund, en svo koma svona hnökarar upp og það er bara gott að vita að það sé verið að taka á því.
varðandi einmitt brák, þann lið og sveitarstjóri Björn Ingimarsson fór bara vel yfir það og það akkurat það sem við vorum að gera. Brák, sko sveitarfélögin hér á landi, mörg hver eiga brák og þau voru að stíga inn í þessi verkefni sem eru með stofnframlög frá sveitarfélaginu í staðin fyrir bæjartún HCS. Og með því þá eiga hlutirnir að fara að ganga og þessi stofnframlög sem hafa verið sem að Hrafnshóll er að byggja, það er í Selbrúninni og ég vona að það fari nú að detta í gang. Fyrsta skóflustungan þar hefur farið fram og það er gaman að tilkynna það hér að fyrsta skóflustungan á að fara fram á Seyðisfirði á morgun. Það er ný komið fram og því ber að fagna. Og það er akkurat málið að brák kom þar inn og til þess að það fari alltaf í gang. En ég er fullviss það að sveitarstjóri Björn Ingimarsson komi inn á það í skýrslu sinni á eftir. Varðandi viðhald og húseignum í Brúarásskóla, þá ræddum við vítt og breitt þetta og eftir umræðu þá var tekin ákvörðun það að vísa þessu til framkvæmda og umhverfis í umhverfis- og framkvæmdasviði. Þannig að þar fer faglega umfjöllunin fram, þannig að þetta alveg þessar umræður eins og þú ert að koma með hér fram, en við erum náttúrulega vön að hafa sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór með okkur inn í byggðarráði og það fer mikil og góð umræða þar og kannski bókanir ofta ekki alveg lýsandi á því sem fer fram. En það var allavega til þess að þetta yrði rætt faglega og heildrænan hátt. Varðandi umsagnarbeiðnina, þá einmitt hrukku allir við og ég líka og svona að við gátum ekki skila en umsögn. En það er ástæða fyrir þessu. Það voru sem sagt þinglok sem lágu fyrir og til þess að þetta yrði tekið fyrir þá var þetta bara svona, en þetta verður tekið fyrir aftur og þetta kemur til okkar. Svo það sé alveg á hreinu að við mistum ekki af því. Heldur bara svo að það yrði tekið fyrir þá var það setjandi inn, þannig að við verðum bara vel undir búin og eins og að tala líka byggðaáætlun og fleira að þetta bara, við verðum að gera vel í þessum málum og líka í gegnum SSA. Þannig að ég ætla ekki að fara að taka fram allt sem þú varst að tala þessi mikilvægu mál, en þau eru mikilvæg og við verðum að huga vel á þeim og gera vel í þessu stefnumótandi byggðaáætlun. Þannig að ég vona að þetta hafi svarað flestum svörum. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir og lokið málsinu. Eru fleiri sem að vilja ræða fundagerð byggðarráðs nr. 53-54? Svo er ekki og þá eru liðir 17 og 18 lagðir hér fram til kynningar. Þá næst tökum við fyrir lið 19, 20 og 21 sem eru fundir umhverfis- og framkvæmdaráðs, fundur nr. 55, fundur nr. 56 og fundur nr. 57 og ég opna mælendaskrá fyrir umræða á þeim fundum. Sveitarstjórnarfulltrúar. Óskar þú eftir umræðu fundarstjórn forseta? Já. Gjörðu svo vel, Þröstur Stefánsson. Nei, Þröstur Jónsson heitir þú. Afsakið, Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúar, gjörðu svo vel. Breyttu nafninu það. Frú forseti, mér er nú bara heiður í þessu það. Nei, nú fara nú hlutir aðeins að flækja, sko, ég kem nú þetta bara upp undir þessu bara kurteisi og tillitssemi að sem sagt í leið 21 fundagerð umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings nr. 57. Þar undir er liður 4 aðalskipulagsbreyting Fljótsdalshéraðs Fjarðarheiðargöng. Ég ætlaði mér að taka til máls undir þessum leið og nú beini þeirri spurningu til sveitarstjórnar og þá sérstaklega forseta hvað á að gera í því máli. Leyfist mér það eða ætla mann að fresta þessu eða hvað vilja mann gera? Þetta er sama eðlis mál og kom hér upp samband við vanhæfi. Hugsanlegt. Takk. Takk fyrir það. Til umræðu er fundarstjórn forseta, varðandi afgreiðslu og umræður mála er lúta að lið 19, 20 og 21. Skiljanlega í ljósi fyrri afgreiðslu okkar getum við tekið einn lið einnar fundagerðar umhverfis- og framkvæmdaráðs út fyrir sviðuga og fresta því eða fresta þeirri fundagerð afgreiðslu eins og tillaga var hér áðan.
eða við gætum tekið aftur upp umræðu sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, þetta bara eitthvað vitleysa, sko. Sko, ég skildi tillögu Eyþórs Stefánssonar áðan þannig að við myndum fresta atkvæðagreiðslu vanhæfi frestar. Og það sem ég var að greiða atkvæðum, en ekki frestun á liðnum. Þannig að já, nei, ég meina, mér fannst það vera það eðlilega í því máli, sko. En við vorum ekki, áðan vorum við semst, minnihlutin var að leggja áherslu á það áðan að hann hefði ekki að forsendur sem til þyrfti til þess að taka afstæðu til þessa vanhæfis. Orðið dálítið skrítið þegar við þurfum að fresta fleiri liðum af því að við höfum ekki já. Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Forseti útskýrir ákvörðun sína. Eyþór Stefánsson lagði til frestun. Forseti túlkaði sem svo að það væri ekki hægt að taka máli fyrir nema að taka fyrir þá kröfu sem komin var fram að meta hæfi frestar. Og þar sem að það var ekki metið þá var ekki hægt að taka máli til umfjöllunar af því svo krafa var komið fram. Þar af leiðandi þykir mér miður ef að Helgi hefur skilið frestunina öðruvísi en við áður en liðurinn var tekinn til umræðu var lagður fram kom fram mögulegt vanhæfi sveitarstjórnarmanns og til þess að ekki sé hægt að halda áfram með máli það hefði þurft að taka afstöðu til vanhæfis en þar sem það var málinu var frestað þá var vanhæfinu líka einnig frestað. Ég stakk líka upp á málinu er frestað? Já, ég allavega skildi það þannig og hann sagði málinu er frestað og forseti túlkaði sem svo. Ég tel rétt á þessum tímapunkti að við frestum þá afgreiðslu á umfjöllun fundargerðar umhverfis- og framkvæmdaráðs liður númer 21. Þeir sem eru samþykkir því að fresta afgreiðslu eða fresta því að leggja það til kynningar er að ræða lið 21 umhverfis- og framkvæmdaráð fundargerð númer 57 þeir sem eru hlynntir frestun og afgreiðslu rétt og pönt samþykkt samhljóða þá tekið til umræðu og minni á að umræða er opin fyrir umræður varðandi fundargerð umhverfis- og framkvæmdaráðs 55. Þetta var ekki samþykkt samhljóða. Fyrir ekki? Ég rétti ekki bann. Nei, það var samþykkt með 10 atkvæðum. Viljum við rétta allir hönd aftur? 9 atkvæðum, einhver mótvallinn og 2 vilja sitja hjá. Er það ekki 8 atkvæði? 9. Er það 2 sitja hjá? Nei. Já, við erum 11. Er það ekki samhljóða? Nei, ekki samhljóða. Með meiri hluta atkvæðum. En lið 21 er þar af leiðandi frestað en forseti minnir á að til umræðu er 19. liður og 20. liður og leggur til að það verði lagt saman. Er ekki liður 4 í? Já, við ætlum bara að fresta allri fundargerðinni. Það var til að mín var svo. Þeir eru búin að samþykkja það. Það er of seint. Til umræðu er þar af leiðandi liður 19 og 20 og þar er að ræða fundargerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs númer 55 og númer 56. Er einhverjir sem vilja taka til máls undir þeim lið? Hildur Þórisdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti ágæti fundamenn, þetta er 57. fundargerð umhverfisráðsliður 8. Mér langaði að biðja Björn Ingimarsson sveitarstjóra að fara þessi yfir málefni hafna. Það er mikið sem að liggur fyrir þar, mikil uppbygging fyrirhuguð í nokkrum kjörnum og svona biðja hann að upplýsa þessi í búum fyrirhugað uppbyggingu. Takk fyrir.
Hildur Þórisdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur lokið máli sínu og beindi spurningu. Undir lið 8 í fundagerð 56. Björn Ingimarsson sveitarstjóri Gilsver. Forseti og gott fundarfólk. Ég hafði hugsað mér að koma aðeins inn á þetta í skýrslu minn og eftir, en þetta styttir hana bara. Það er alveg, og það er bara ágætt að taka þessa umræðu og upplýsa það sem í gangi. Það eru bara töluverðar framkvæmdir í gangi á Djúpavogi. Þar verið að vinna við breikkun hafnarkants og lengjun, við erum að lengja stálþylir og þær framkvæmdir eru í gangi og við erum að sjá fram á að allavega klára þann hluta í haust sem hefur verið horft til að klára þessu ári. Þetta klárast ekki öllu leyti fyrir en á næsta ári, en þetta hefur bara gengið vel og þrátt fyrir að það hefur svona, ef ekki segja, það var svona lengur trafík sem tengist löndun úr eldinu heldur en sem bara tilkomið vegna þeirra vandræða sem þar hafa komið upp. Þannig að þetta hefur svo sem haft truflandi áhrif á framkvæmdirnar, en mér sýnist hins vegar að þetta muni allt ganga eftir. Við erum jafnframt að vinna í skipulagsferli og skipulagsmálum varðandi stækkun í Gleðivík. Þannig að það býsna stórt verkefni líka. Ef við horfum til Seyðisfjarðar, þá snýr þetta kannski fyrst og fremst að skipulagsmálunum. Við erum að horfa til stækkun hafnarsvæðisins og þar erum við að horfa á það að fara í töluverða landfyllingu sem að við erum að horfa til þess að nýta þá efni úr Fjarðarheiðargöngum í það verkefni. Við höfum verið að vinna þetta bæði með hafnarsviði Vegagerðarinnar og það alveg samhljómur með okkur og þeim varðandi áhersluna þarna. Við erum að tala ákveðnar töluverðar breytingar á smábátahöfninni og ég held að það verði til verulegra bóta frá því sem í dag. Við höfum líka í tengslum við þetta átt fundi með sérfræðingum Veðurstofu og Eflu varðandi hættumatið, og það alveg ljóst að við þetta athafnasvæði sem við höfum verið að horfa til, við þurfum að breyta því ákveðið, því að þarna ákveðin hluti á B-svæði sem við getum ekki leyft okkur að byggja á. Það annað að endurbyggja eignir sem athafnaeignir sem á B-svæði, en þú getur ekki reist nýjar. Þannig að við erum aðeins að breyta áherslunum varðandi framtíðar uppbyggingu frá því sem var, og erum að ráðgera fundi í rauninni með hagsmunaaðilum hvað þetta varðar. Ég held að þarna séum við alveg að ná lending. Síðan það á Borgarfirði, þar erum við náttúrulega í framkvæmdum við dýpkun og við erum að fjarlægja Sýslumannsbrúann og það verkefni bara gengur vel. Svo erum við að horfa til þess að fara síðan í sjóvarnir eins og við Blábjörg, en það verður ekki farið í það fyrir inn í haust, og það meðal annars að ósk heimaðila að það verður ekki farið í það fyrr. Við erum líka að fara í framkvæmdir á Seyðisfirði við endurbyggingu og lagfæringar Angróbryggjunar og síðan við sjóvarnir á því svæði líka. Þannig að ég sé ekki annað en að allar þær framkvæmdir sem við gerðum ráð fyrir að komast í, að þær verða veruleika og muni klárast. Síðan erum við að horfa til þess að koma inn á langtíma framkvæmdaáætlun, samgönguáætlun, bæði þessum framtíðar áherslum varðandi stækkunina hafnarsvæðis á Seyðisfirði og í Gleðivík. Þetta er svona stuttamálið og þetta styttir seinni skýrsluna. Takk. Ég þakka Bjarni Ingimarssyni sveitarstjóra fyrir. Ívar Karl Hafleifsson sveitarstjórafulltrúi biður orðið, gjörðu svo vel. Það eru frú fundarstjóri og það eru fundamenn.
ég svo tek undir að þegar þessi umfjöllun kom inn til okkar og ég sem siti beður á sveitarstjórn, það ekki fylgigögn. Ég sé að undir næstalið fyrir ofan það sem skýrsla yfirmanns sviðsins, þar hins vegar skjal sem svona punktar, bara svona upp á að halda kannski öllum öðru, það væri fínt ef að þessi skýrsla hafnastjóri væri þá með einhvern smávægilegum texta líka. Ég held það myndi kannski svona einfalda eins og svona spurningar. Að það fylgdi þá bara með frá hafnastjóra smá texti sem myndi þá fylgja fundargerðinni. Takk. Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Forseti hyggst taka til máls undir þessum lið. Við fyrsta varaforseta að taka við. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóhanna Brynjólfsdóttir, beðin orðið, gjörðu svo. Takk fyrir, forseti og kæra fundafólk. Það er rétt eins og Ívar bendir á að þarna undir þessum lið kannski ekki neinn gögn og það bara góð ábending og við þurfum að gera það. Í þessu tilfelli var umhverfis- og framkvæmdaráð á ferðinni og átti þessa kynningu á staðnum á höfninni á Seyðisfirði sem var bæði mjög gott. Það hefur komið fram að málefni hafnanna megi fá meira pláss inn í umhverfis- og framkvæmdaráði og það er bara rétt að tæpa á því að það er fullur hugur til þess. Verið að horfa til þess að það verði bæði tíðari umfjöllun og líka bara að umhverfis- og framkvæmdaráð þegar að það séu staðfundir að þá sé settur sérstakur fókus á málefni hafnanna. Svo að við höfum það í hyggju að mæta þeirri gagnrýni. Ég tel að það hvernig við erum að fylgja eftir málefni hafnanna sé svo sem alveg ágætis farvegi en það er bara að gera að koma fleiri upplýsingum málefni hafnanna einmitt inn í umhverfis- og framkvæmdaráð svo allir sveitarstjórnarfulltrúar geti verið betur upplýstir það. Takk fyrir. Jóhanna Brynjólfsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveðast ljós undir þessum liðum? Svo er ekki. Ég fel Jóhanna Brynjóls aftur til þess. Takk fyrir það. Mælendaskrá er enn opin. Er einhverjir fleiri sem vilja tjá sig? Ef svo er ekki þá teljast liður 19 og 20 fundargerðar umhverfis- og framkvæmdaráðs nr. 55 annars vegar og fundargerð umhverfis- og framkvæmdaráðs nr. 56 hins vegar lagðar fram til kynningar. Við höfum nú þegar frestað lið 21. Forseti leggur til að það verði teknar saman umfjöllun fundargerðir sem liður 22 og 23 að ræða fundargerðir fjölskylduráðs nr. 45 og fjölskylduráðs nr. 46 og opna ég þegar með mælendaskrá þær fundargerðir. Er einhver sem vil taka til máls? Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað fundafólk. Mér langaði bara að koma með örstutt á fyrirspurn, því að nú það svo í fjölskylduráði þar sem ég sitt að formaður ráðsins situr ekki í sveitarstjórn og aðrir starfsmenn eru ekki starfsmenn sviðsins eru ekki viðstaddir þessa fundi. Þegar kemur að því að beina fyrirspurnu til varðandi málefni fjölskylduráðs það þá varaformaður sem hyggst vera til svars eða er það handahófskenndur nefndarmeðlimur eða hvað? Ég veit ekkert hvernig ég að spyrja hver ætlar að svara þessu? Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Er einhvers fleiri sem vilja taka til máls? Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágætu fundarmenn, þetta 47. fundargerð fjölskylduráðs, liður 2 ef ég man rétt, starfsemi skíðafélagsins og ég ætla bara að beina spurningum minni til varaformanns ráðsins, hvort hún geti farið hans yfir stöðuna á rekstri og starfsemi skíðafélagsins í Stafdal. Takk. Hildur Þórsdóttir hefur lokið máli sínu. Betur spurningu til varaformanns fjölskylduráðs.
Einhverju sem vilja taka til máls? Það liggur fyrirspurn fyrir. Spyrja þessu fyrir? Minni spurning bara svo. Berglind Harpa Svavarsdóttir. Forseti, góði fundamenn. Það er bara þessi hugleiðing sem kom frá sveitarstjórnarfulltrúanum Eyþóri Stefánsinni varðandi formenn nefnda. Við höfum lagt það í vana að spyrja formenn nefnda út í ákveðið mál og auðvitað vitum við það að formaður fjölskylduráðs er ekki í sveitarstjórn og þannig alltaf best að hafa formennina í sveitarstjórn. En við erum auðvitað með varaformann og þeir eru akkurat til þess að stíga inn þegar formenn eru ekki. Þannig að mér líst vel á það eins og hefur komið fram núna. Nú er fyrirspurn til varaformanns og langar bara svona fyrst að var tímarúm að koma með þessa hugleiðingu. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, forseti og gott fundarfólk. Nú verð ég bara að viðurkenna að ég er ekki nógu vel undirbúin undir þetta. Auðvitað er það varaformannsins að svara fyrir. Við höfðum einhvern veginn hugsað okkur að svara svona sitt á hvað eftir bara kannski málunum. En spurning frá sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórisdóttur bara stöðuna á rekstrinum. Nú er ég að reyna að opna hérna gögnin sem gengur eitthvað hægt. Já, við fórum sérst yfir á þessum fundi þá fyrirliggjandi gögn fóru bara yfir viðhaldsþörf á öllu svæðinu og forgangsröðun og þetta var reynda gagnrýnt að það kom ekki alveg fram hverjir unnu þessa skýrslu eða þessa yfirferð alveg en þetta var bara kynnt fyrir okkur og eins og ég segi við erum ekki alveg þetta var lagt fram til kynningar ásakið ég aðeins að reyna að finna hérna eitt punkt í fundargerðinni. Já, og það var í rauninni kannski niðurstaða umræðuna bara að það er náttúrulega verið að endurskoða reksturinn og hverra það er og með hvaða hætti og þetta þarf að fara í frekari umræðu í rauninni. Ég kannski veit ekki alveg hvað spurningin snýrast nákvæmlega hvort það er bara heildar yfirferð á rekstrinum núna eða hvernig við sjáum það fyrir okkur. Þannig að ef frekari svara þörf þá má sveitarstjórnarfulltrúi koma kannski aftur upp og endur á spurningina. Takk. Björg Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Ívar Karl Hafliðarsson og eftir því Eyþór Stefánsson. Forsetari fundamenn, svona þess að ég hef heyrt, þó ég hef nú ekki sitið hann fundbeint, þá er komin ákveðið þreyta í stjórn skýrsamhæðis. Þetta er búið að vera erfiður rekstur og ég held að það sem menn vilja er að það koma ákveðið samtal á milli þá Múlaþings og þeir sem reka þetta hvernig þetta verður í framtíðinni, hvort að þetta reksturinn færist meiri yfir á sveitarfélagið eða hvort þau haldið áfram. En ég held svona að menn muni nota vonandi sumari til aðeins svona mynda sér betur skoðun á þessu. Því að svona það sem ég hef heyrt frá þeir sem eru í stjórn hennar skíðafélagsins að þetta er erfitt og þetta er á fáum höndum og menn eru svona eins og kannski með öðrum skíðafélagum, þetta er dálítið erfitt en ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum klárlega að nota sérstaklega þá eftir að koma hérna saman, nefndin eftir sumarfrí, eða vinni í. Því að ég held sér að ljóst að skíðas okkur skiptir alveg máli og það er líka alveg ýmsir möguleika með breytingu innan Múlaþings á þjónustumiðstöðum öðrum, bara hvernig við viljum, hvort að við komum meira að þessu eða einhver aðrir. Ég hef fulla trú að þetta verður bara skoðað á bæði innan fjölskylduráðs og innan umhverfisframkvæmdar. Takk. Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og annað fundafólk. Frú forseti, fyrir ekki. Aðeins varandi þetta mál langaði mig aðeins að
segja frá því að þetta snýst, sko umræðan á fundunum snýrist sko bæði viðhaldsþörfina en svo eru þarna uppi hugmyndir að útdeila rekstrinum til þá margrómað og blessaða einkaframtaks reikna ég með. Það komu upp, maður svona hefur haft að því fréttir að það mælist svona misjafnlega fyrir og það sem liggur fyrir varðandi gögn fundarins, ég sé nú ekkert að brjóta neitt trúnað með að vísa í þau. Það sko, svona, ég er náttúrulega að koma nýrinn í fjölskylduráð þannig ég segi bara eins og aðrir sko, ég er ekkert brjálaðislega vel inn í þessu máli ennþá en svona í fyrsta kasti sér maður bara að það er gríðarlega mikil viðhaldsþörf þarna á skíðasvæðinu. Margar blaðsíður af hlutum taldir upp sem þarf að fara í og svo sem sagt, það sem mér finnst svona til hugleiðingar varðandi hvort það sé rétt að útdeila þessum rekstri annað þá er tekið fram að rekstratekjur skíðasvæðisins 2020 eru samtals rétt ríflega 20 milljónir. Þar af eru framlög sveitarfélagsins 17 milljónir. Þannig að sko ég veit ekki hvaða einkaaðili eða rekstraaðili skulum við kalla það frekar sko ætti að geta gert sér mat úr þessu án þess að aðkoma sveitarfélagsins sé alveg sambærileg. Þannig ég er ekki alveg búinn að ná því þó ég sé ekki búinn að mynda mér alfarið niðurnetta skoðun sko hvað er unnið með því að þegar þetta eru 3 milljónir þarna sem eru í rekstratekjur fyrir utan styrki frá hinu opinbera eða sveitarfélaginu. Þannig að umræðan snýrist líka þetta. Já, Guðný Lára Guðnadóttir hefur beðið að gera svo vel. Mér langaði bara, frú forseti og fundargestir, eða fundarmenn. Mér langaði að tala eitt sem var líka talað í sambandi við þennan leið og það eru öryggismálin á skíðasvæðinu sem eru bara ofboðslega ábótavant og okkur fannst það mjög miður. Það er ekkert skíðaeftirlit á svæðinu og það veit enginn hver með skyndihjálparréttindi. Hvaða prótókóli, hver meiðir sig og hver verður skilinn eftir, vont ef enginn veit hvað að gera, þá þarf að vera einhver sem er svona first aid person eða tekur stjórnina þegar einhver meiðir sig. Og það vantar yfirsýn yfir öll öryggismál og mér finnst þetta eiginlega það alvarlegasta í sambandi við þessa umræðu sem við tókum hana. Af því að börnin okkar eru þarna og það er óbúslega margir sem nota þetta skíðasvæði. Þannig að mér finnst þetta virkilega eitthvað sem það er að taka á. Takk. Já, Guðný Lára hefur gera Málsson og Þröstur Jónsson gjör svo vel. Frú forseti, það er annað gott fundarfólk. Ég ætla að ræða þetta skíðasvæði líka aðeins og þá í byrjun ætla ég að velta fyrir mér hugsanlegu vanhæfi mínu vegna þess að ég á skíði. Ég renni mér á skíðum og mér finnst gaman að renna mér á skíðum í Stafdal, sérstaklega í svona bröttustu brekkanum. Þannig að ég veit ekki alveg sko hvort sem vanhæfur, en ef engin annar fer fram á vanhæfi mitt þá ætla ég að halda hérna áfram. Þessi rekstur skíðafélagsins, ég svona þekki hann aðeins svona utanfrá og hann er búinn að vera mjög þungur mjög lengi og það hafa verið ýmsar hugmyndir í gangi og ég held menn þurfi bara að fara aðeins að sko ræða það svolítið opinskátt. Það hafa verið til dæmis hugmyndir það að bara sameinast með Fjarðabyggð í Oddsskarði og í því sambandi hefur verið rætt um skíðabrekku hérna í Selskógi með sem sagt, hvað þetta heitir, snjóbyssum eða slíku, frá Vatnstang og niður til norðaustur sem æfingabrekku og slíkt fyrirkomulag myndi, svona farið rök fyrir því að slíkt fyrirkomulag myndi bæði vera ódýrara, miklu ódýrara og nýtast mun betur heldur en skíðasvæðið
í Stafdal. Ég hins vegar skil það að slík hugmynd væri væntanlega ekki vinsæl niður á Seyðisfirði sjálfum, en ég held að þau eru bara að velta þessu öllu upp með þetta skíðasvæði í Stafdal, vegna þetta er þungt og þetta liggur þungt á einstaklingum sem vinna þarna baki brotnu. Snjótróðarnir hafa verið að bila út og suður og menn hafa bara ekki einhvern veginn orku og getu til þess að halda þessu gangandi, en alveg ótrúlega að skuli hafa gerst sko, samt sem áður, öll þessi ár. Þannig ég held að þurfi svona fara að skoða þetta bara og skoða fleiri möguleiki í þessu með opnum huga. Takk fyrir. Trausti Jónsson hefur lokið máli sínu, Vilhjálmur Jónsson fyrir svel og eftir honum Hildur Þórisdóttir. Já, forseti og góðir fundamenn. Sko, ég þekki þetta svona nokkuð frá fyrir sameininguna sko, hvernig var með þennan rekstur skíðasvæðin, og ég held að það hafi verið bara mjög verðmætt samstarf sem var í gangi við skíðasvæðið þeirra þáttöku í skíðasvæðinu, en maður gerir sér auðvitað grein fyrir því líka, og ég held að það þurfa að vera aðskilið annars vegar hinn venjulega sko reglubundna starfsemi skíðafélagsins sko, sem félags, og síðan þessi rekstur svæðisins. Og þetta var hagkvæmt, en skíðafélagið stóð sér líka mjög vel í starfseminni þarna. Eins og ég skil umræðina hérna, þá er kannski komið meiri þreyti þetta heldur en var, og þarna voru náttúrulega aðilar sem voru mjög öflugir í að bera starfsemin á svæðinu uppi, og það ber auðvitað bara að þakka, og það er eins og verið ekkert sjálfgefið að það sé alltaf aðilar sem eru tilbúin til að leggja svona mikið á sig, og svo spilar auðvitað inn í bara misjafnt árferði og sem að menn auðvitað upplifði í þessu. Við vorum líka með uppbyggingar áform þá í gangi sem að væntanlega fluttust yfir til okkar inn í Múlaþing, sem ég held að þurfi þá að huga líka ef menn ætla að vera að reka svæðið áfram, því að svona næstu árum þá munum við sjá nýja áskorun í því þegar að þó sé nokkuð langt í það með jarðgöngum sem er sem sagt samgöngurnar upp í skíðasvæði. Þannig að þetta er auðvitað allt breytingum háð. Nú það var lengi verið að vinna að samstarfi með Fjarðabyggð rekstur skíðasvæðan og markaðssetningu, og ég held að það sé líka eitt hlut sem það sé rétt að skoða bara til þess að efla þetta þá. Því að ég held að þetta skiptir líka máli að hafa þetta svæði í boði að því leiti að veðurfari er ólíkt á stöðunum eftir veðri og vindum, hvort svæðið er hagkvæmara í veðurskilyrði. En ég held að þetta er bara mál sem að þarf að leggjast yfir og vanda sig við, en ég held að eigi að geta verið grundvöllur til þess að halda þessu áfram, og það sé mikilvægt en til þess að hafa svona sterkari heild fyrir Austurland, og þá sko hluti af þessu markaðssetningar máli var að auka sértekjutur inn til þess að efla svæðið, bæði til rekstursins og uppbyggingarinnar. Já, við viljum lokið sínum máli. Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágætu fundamenn, þakka fyrir þessa góðu umræðu skíðasvæðið í Stafdal, og árétta það sem ég hef rætt hérna aðeins áður varðandi fundaritun undir þessum lið, sérst númer 2, þá er þetta bara lagt fram til kynningar sem segir mér sem og íbúum sveitarfélagsins sem er að reyna að kynna sér máli nákvæmlega ekki neitt. Þannig að ég hvetja alla hér sem að sitja í fastanefndum að reyna að upplýsa í gegnum fundagerðirnar. Og eins og komið fram, þá er skíðasvæðið í Stafdal svona hluti á okkar lífsgæðum hér í sveitarfélaginu. Öryggismálin eru gríðarlega stór þáttur, og ég held að þurfa að fjalla betur málið í fjölskylduráðinu og svo í framhaldinu mögulega hér í sveitarstjórn. En takk fyrir góða umræðu. Það var Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Eru fleiri sem á óska þess að taka til máls? Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla bara að lýsa yfir fullkomnu vanhæfi mínu í þessu máli. Ég dotti það oft þannig á skíðum að tel mig ekki hæfanum til að ræða þetta mál. Takk. Takk. Eru fleiri sem óskar til að taka til máls? Svo er ekki, þar með hver? Berglind, fyrirgefðu. Berglind Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundamenn.
Já, það ágætt að við sláum að létta strengi hérna, en mér finnst þetta eiginlega ekkert rosalega fyndið, sko. Mér finnst það ekki, sko. Auðvitað getum við slegið að létta strengi og erum bara búin að vera góður og samhentur hópur alltaf henni í sveitarstjórn að ef það vera vitna í rauninni í mögulegt vanhæfi að það er bara samkvæmt lögum og reglum og það er bara verður að liggja fyrir, þannig ég vil bara liggja fyrir og svo er það bara afgreitt, þannig að mér er ekki hlátur í huga með þetta, ég vil bara að við vinnum faglega og rétt og fáum bara réttar upplýsingar og svo leiðis, þannig að en mér langaði bara að koma upp undir þessu. Takk. Takk fyrir það. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki beðið orðið. Þar með ætla ég að loka umræðu undir lið 22 og 23. Forseti hyggst leggja fram umræðu á lið 24, 25, 26, 27 fyrir saman og opna fyrir mælendaskrá á umræðu varðandi þær fundagerðir sem þar eru undir. Er að ræða fundagerð heimastjórn Borgarfjarðar nr. 24, fundagerð heimastjórn Seyðisfjarðar nr. 23, fundagerð heimastjórnar Seyðisfjarðar 24 og fundagerð heimastjórnar Djúpavogs nr. 27. Einhverjir sem óska þess að taka til máls? Svo ekki, teljast þessi liðir þar með lagðir fram til kynningar. Næsta liður 28, það fundagerð ungmennaráðs Múlaþings og ég opna fyrir umræður og þá Björn Ingimarsson sveitarstjóri gjörðu svo vel. Forseti og gott fundarfólk, það 15. fundur ungmennaráðs Múlaþings og ég vil bara nota þetta tækifæri til þess að þetta síðasti fundur ungmennaráðsins því að nú verður skipað nýtt ungmennaráð í haust, að þakka þessu ágæta fólki sem hefur skipað ungmennaráðs Múlaþings. Þetta hefur verið feiknarlega duglegt, öflugt og þau hafa verið dugleg við það að koma áherslum sínum á framfæri. Þarna verið í þessari fundagerð samantekt frá ungmennaþingi sem þau stóðu að núna í vor sem bara mjög góð og þar sem verið að beina verkefnum áfram innan sveitarfélagsins og síðan þessi áhersla sem að þarna kemur fram og það líka bara mjög gott að taka undir hana að nefndir og ráð sveitarfélagsins sendi ungmennaráði til umsagnar mál snerta málefni ungs fólks og barna. En bara enn og aftur ég vil bara þakka ungmennaráði fyrir bara mjög vel unnin störf. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur lokið máli. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Berglind Harpa Svavarsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, góð fundamenn. Það 28. liður, ungmennaráð Múlaþings. Mér langaði líka bara að taka undir það, frábær störf ungmennaráðs. Þau eru búin að vera alveg ótrúlega öflug og með mörg mál sem hafa verið í sveitarstjórn og við kannski óörugg með, þá hafa þau bara tekið að skarið og komið því mjög ákveðið áfram. Og mér langaði einmitt að taka, það einn liður hjá þeim, það æslabelgurinn á Egilsstöðum. Það loksfætt eftir langan tíma og þvílík gleði og hvað komið bara líf og fjör í Tjarnagarðinum og mér finnst þetta svo frábært, alltaf maður keyrir framhjá og þá er maður svo agalega ánægður að það þarf ofta ekki að vera dýrt og mikið sem gert í sveitarfélaginu til þess að íbúar bara finni það svo virkilega að það hafi eitthvað virkilega verið gert, þannig að ég hvet okkur til þess að gera nóg af því og svo náttúrulega í vændum að setja upp æslabelg líka í Fellabæ og og maður hefði viljað sjá hann sem fyrst en það þetta á hendi sveitarfélagsins og það var einhverjir sem voru í sumarleyfi sem það ekki hægt fyrir eftir sumarleyfi eða eitthvað ég hef ekki alveg það á hreinu en þeir munu setja hann upp við fyrsta tækifæri þegar það er hægt og það verður jafnmikil líf og gleði þar og mér langaði bara til að ítreka eins og sveitarstjóri Björn Ingimarsson kom inn á varðandi
málefni að við erum náttúrulega fullt af nýju fólki sem komum inn í nefndastörf og fleira að fá umsóknir frá ungmennaráði, þeim það mikið í mun og við bara græðum á því að þau komum með sitt álit og á þeim málum sérstaklega sem snerta þau. Þannig að ég vildi bara fagna þessu og þakka þeim fyrir mjög góð störf og þetta bara frábær nefnd og ægilega gaman að hafa hann Æslabelg og hlakka til að sjá hinn. Takk fyrir. Þá hefur Berglind Harpa Svavarsdóttir lokið máli sínu, fleiri sem óska eftir því að taka til máls undir þessum lið. Svo ekki, þá liður 28, fundagerð ungmennaráðs Múlaþings númer 15 lögð þér fram til kynningar. Og þá erum við komin að síðasta lið þessa fundar, liður 29, skýrsla sveitarstjóra. Björn Ingimarsson, gjörðu svo vel. Forseti og gott fundarfólk, ég ætla þá að fara yfir í fáum orðum svona það helsta sem á dagana eftir yfir frá okkar síðasta fundi og það sem framundan Ég hef nú náð að stytta þetta svolítið hjá mér sem nú bara hið besta mál. En ef ég byrja bara á starfsmannamálunum þá eru, má segja, svona reglubundnir fundir eða vikulegir fundir sem við sitjum í sviðsstjóra og auk þess fundum vikalega með hafnarvörðum og síðan teknir stærri fundir með starfsfólki stjórnsýslu mánaðarlega. Við héldum upplýsingafund miðjan mánuðinn með fulltrúum í heimastjórnum þar sem var farið yfir svona helstu hlutverk og verkefni og það var bara hinn ágætasti fundur. Auðvitað var þetta ekki snertifundur, þetta eins og flest allir fundir sem við erum að halda í dag eru þetta fjarfundir. En ég hef líka hvatt þá fulltrúi í heimastjórnum ef það einhverja spurningar varðandi verkefnin, varðandi hlutverki eða vera ekkert að híka við að hafa samband og leita aðstoðar eða svara. Við áttum ágætan fund með fjallskilastjórum þar sem sátu líka að fulltrúar heimastjórna hluti þeirra. þar sem var verið að fara yfir fyrirkomulag fjallskilamála og það verður áfram unnið að þróun þeirra mála. Það svona verið að vona á því að fá í rauninni sín og athugasemdir fjallskilastjóra við þær samþykktir sem ekki hafa í rauninni náðst, hafa búið að vinna samþykktir fyrir fjallskil, fyrir Austurland allt, en svo hefur þetta í rauninni einhver hluta vegna strandað inn í stjórnkerfinu, semst í ráðuneytinu, þannig að menn benda svolítið hver og annan, en ég vonast til að þetta komi fljótlega en við ákváðum að senda í rauninni þessar samþykktir á alla þá sem sátu fundinn og óska eftir athugasemdum, því hugsanlega vilja menn eitthvað slípa þetta til og síðan verður þetta áfram til vinnslu í heimastjórnunum og þá með í samráði við bændur. Ég hef fundað með fulltrúum nágrannasveitarfélaganna varðandi ýmis samstarfsmál og auk þess ég þarf svo sem ekki að segja ykkur það, við áttum náttúrulega fund með fulltrúum Vegagerðarinnar fyrir í dag og ég sé fyrir mér að það var bara mjög gott samtal sem við áttum þar og ég sé fyrir mér að við tökum annars slíkan fund í lok sumars þar sem við erum að vinna þessi mál áfram. Við höfum gert þetta með reglubundum hætti, reynt að taka 1 til 2 fundi á ári til þess að fara yfir þessi mál og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við höldum því áfram þannig að þessar tengingar séu virkar. Ég fór hér áðan yfir Brákarmálið en það liggur fyrir að Brák hefur yfirtekið í rauninni verkefni Bæjartúns. Það sem sagt formlega frá gengið núna, þannig að ég á von á því að verkefnið í Selbrún fari á stað í haust. Þar verið að vinna í rauninni bara í skipulagsþættinum leið og honum lokið, þá verður lóðum úthlutað og það lítur ágætlega út og eins og kom bara fram hér á fundinum áðan þá erum við að horfa, þá fyrsta skóflustungan
klukkan 11 morgun á Seyðisfirði. Þannig að þetta er ekki aprílgabb. Þannig að þetta bara fyrsta skóflustúkan og það verður bara virkilega ánægilegt að geta að tekið þátt í því. Þannig að það hafa líka sem sagt komið upp erfiðir atburðir eins og banaslysið á Djúpavogi. Það er náttúrulega skelfilegur atburður og ég ætla bara að nota tækifærið og votta þeim öllum sem því tengjast bara mína fyllstu samúð. Það hefur átt ágætt samtal við ég og listamaður verkana eða ekki í Gleðivík og hann er alveg sammála það að horfa til þess að breyta staðsetningu og færa þetta til. En ég lít svo á að þetta verði verkefni, samstarfsverkefni viðkomandi og heimastjórnar að það sem við höfum verið að horfa til að það yrði á Djúpavogi og öðru stað við sjávarsíðuna heldur en nú er. Þannig að en ég held að sé bara mikilvægt að horfa til þess að þarna er bara alveg fullur vilji í rauninni hjá öllum aðilum. Menn hafa svolítið verið að benda vilja að reyna að finna einhverja sökudólga í þessu máli og ég held að það sé bara varhugavert. Þetta er skelfilegur atburður en ég bara hvet fólk til þess að vera ekki að reyna að benda á einhverja sem að beri ábyrgð á þessu einn eða annan. Það er ekki neitt unnið með því. Vatnsleysi og Seyðisfirði lentum þar í vatnsrofi, vatnslagnar og ég finnst í rauninni það sá atburður í rauninni sín okkur að það er alveg ástæða til þess að fara allavega yfir þessi mál varðandi þá framtíðar hagsmuni svæðisins. Því svona lagað getur alveg skeð aftur og þetta er mál sem við þurfum að setjast yfir ásamt hef og skoða í rauninni hvert er svona rétta framtíða fyrirkomulagið því að þetta getur skeð. Þarna eru ekki forðatankar bara sem dæmi sem að eru oft það sem að leysir svona vanda allan að minnkar höggið. Þannig að það þarf að skoða þetta. Við áttum ágætan fund hér með fulltrúum almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra, ég ásamt sviðsstjórum og það sem var farið yfir bara í rauninni reynsluna af skriðuföllunum og hvað má að þessu læra varðandi þá framtíðar viðbragðsáætlanir varðandi þegar menn lendi í atburðum sem eitthvað svipað þessum og það var bara gott samtal. Síðan varðandi málið til flóttafólks, við höfum fjallað þetta áður, menn hafa verið að horfa á verkefni á Eiðum og þetta verkefni er í rauninni enn í gangi en umfangið er töluvert minna heldur en menn voru svona að horfa til uppræðanlega. Ég vona því að þetta fari á stað svona á næstu vikum en það verður ekki í sama umfangi og menn voru að skoða í upphafi. Og svo vil ég segja þetta bara að lokum að í fyrsta skipti í langan tíma þá komu íbúar og gestir saman á þjóðhátíðardeginum og saman má segja skógadaginn mikla og það var náttúrulega alveg frábært að mæta í Hallormsstað og fá að hitta mann og annan og fá að bergja á ketilkaffinu og vöflunum. Ég tala nú ekki að narta aðeins í þetta öndvegis grillaði nauta og lambakjöt sem þarna var á boðstólum. Og síðan á þjóðhátíðardeginum þá mætti ég í samkomu eða sem sagt samkomu sem haldið var hér í íþróttahúsinu á Egilsstöðum og maður hefði alveg kosið og helst hefði maður kosið að vera í Tjarnargarðinum
En það svona eitt sem sko þetta var sem svona held ég svona fangaði mig og held ég flesta sem voru þarna á þessum viðburði, og það var fjallkonan. Hversu sko tignarlega og virðulega og fallega hún ávarpaði þessa samkomu, og þarna vorum við að horfa á einstaklinga erlendið bergibrotin sem að gerði þetta alveg, sko fólk klökknaði við að fylgjast með þessu. Og þetta sýnir okkur líka bara hvaða sko verðmæti okkar samfélag hefur af þessu fólki sem að koma nánast allstaðar að og flytja til okkar, og eigum að standa vörð um það og þakka það. Heyrðu, ég ætla ekki að hafa það meira í bili, en vil bara þakka fyrir mig, og við sjáum svo vonandi bara alltaf hress og kát í ágúst á næsta fundi. Takk. Þakka Birni Ingimarssyni fyrir greinargóða skýrslu sveitarstjóra. Dagskráin hjá okkur tæmd í dag. Við erum búin að fara yfir þá 29 töluliði sem hér voru lagðir fram í dag. 2 af þeim var frestað. Og að svo búnu málið þá slít ég þessum sveitarstjórnarfundi númer 25, 25. sveitarstjórnar